بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана хаттар-жоп луш вай мажлис дӀахьур ю, вай хаттар-жоп луш, тӀаккха шена вистхила луушверг вистхуьлуш, тӀаккха вай тахана вай къоман юкъахь дуьйцуш долу, лаьтташ долу хӀума хьахош, вай эфир дӀахьур ю вай. ТӀаккха хаттар-жоьпаш, со, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, Нухь, марша вогӀийла. Хаттар-жоьпаш YouTube чохь экран тӀе дӀадийша хьожур ву шуна со. Экран, YouTube болх беш хилахь. ТоӀал болх беш хилахь. ТӀаккха Telegram чохь шен вистхила луушверг вистхир ву. ТӀаккха вай бот ю билгалйина, вай агӀон тӀе чу йиллина, и онлайн олуш йолу бот ю. Цу чу дукхачу хьолахь, цу чу хьожур ву шуна со. ТӀаккха шайн хаттар долчо хаттар дайтур аш, вуьшта вай эфир, иншаллахӀ, дӀайолаелла ю шуна. Нухь, оцу чохь муха хезаш ву со оцу YouTube чохь? Всё. Бисмиллах. ТӀаккха кху тӀехь дӀадолор ду вай. Бисмиллах. YouTube чохь муха хир ю хьуна эфир? Запустить йина хьуна ас. YouTube чохь, Telegram чохь. Так, Telegram чохь. Хезаш вуй те, со хезаш ву аьлла хета. Всё. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Марша вогӀийла. Хезаш ву хьуна кху чохь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик. Марша вогӀийла, Хьасан. Делера саламаш. Так, бисмиллах. Так. Ассаламу Ӏалайкум, Абу Халид, цхьа хаттар дара сан боху. «إني آمنت بربكم فاسمعون». Иза муьлхачу меттехь доьшуш ду боху. «آمنت بربكم فاسمعون». Иза доьшуш меттиг билггал. Цхьа доьшуш ю аьлла меттиг ю моьттуш вац со. Иза Къуръан чуьра со гал ца ваьллехь. Сурат Ясин чуьра, цу юкъера дакъа дуй техь бохуш ву-кх со иза. Да, Ясин чохь, хӀа, Ясин чуьра ду-кх иза. ТӀаккха иза оцу Ясин, ахлу, или Ясин, оцу раджул, оцу нахаца цӀе елехь, и ахлу елехь. Царна юкъахь хилла долу къамел ду-кх иза, «إني آمنت بربكم فاسمعون» аьлларг. Ша шен Делаца иман диллина ву шуна, соьга ладогӀа. Цара оцу меттехьа, и къамел дан волавеллачул тӀаьхьа, вийна олу-кх цара иза. Вийна оцу наха, «إني آمنت بربكم فاسمعون» аьллачул тӀаьхьа, цо вийна аьлла, тафсире хьахадо-кх иза Ӏеламнаха. Муха вийна иза, тайп-тайпана дийцарш ду цу хьокъехь. Амма ша иза цунна къамел ду, то есть даӀват деш хилла волу церан къоман юкъера къонахчун къамел ду-кх иза. Иза элчан къамел дац, иза шен къомана даӀват дан вахана хилла волу оцу къонахчун къамел ду, иза цул тӀаьхьа цара вен вийна. Цул тӀаьхьа цара вен вийна, иза сийлахьчу АллахӀ Дала и дийцар Къуръан чохь хьахдина. Сурат Ясин чохь вай ма-алларе. Амма вай иза ала деза аьлла, муьлхачу меттехь доьшуш ду аьлла. Дара хаттар чохь деана, иза доьшуш билггал меттиг суна хууш яц, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам, маршалла ду шуьга, вежарий. Ала луург дара, АллахӀ шуна хийла зе меттахӀоттадойла шуна, шу цӀерачарна АллахӀ ийман, собар лойла. Зуламхой АллахӀ сихонца дӀабохийла вайна юкъера. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Баракаллаху фик. АллахӀ реза хуьлийла, ахи, жазакаллаху хайран. Сагаттарна, дуӀа дарна, Дала шен дуӀа дойла. Иза окху некъа тӀехь тӀеӀотталуш ду. ТӀаккха иза хуьлуш ду, иза хир дуй вайна хууш а ду. Хилла меттигаш бу, Делан Элчанна тӀера хьо, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏоволавелча хилла а ду. Цундела тахана ахьа арабаьккхина болу некъ Элчан некъ хилча, цу некъа тӀехь Делан мостагӀаша и хӀума лелош ду иза. Церан цхьа доза а дац, я цхьа тормоз яц, иза цара гойтуш ду вайна иза. Адамалла яц, я къонахалла яц, я цхьа хӀума яц. Иза хилча, цара и хӀуманаш лела а дийр дац. Цхьанна низамехь, адамийн низамехь, я акхаройн низамехь, я цхьанна низамехь иза догӀуш дац, иза жуьгтийн суннат ду иза, ФирӀавнийн суннат ду иза. Иза шайн дагахь бусулба нах а юхатоха, шайн динах юхатоха цара лелош долу хӀуманчех хӀума ду иза. Иза цара юьйцуш йолу Запад юй, чу яра кхераш болу Запад юй, оцу Западо царна Ӏамийна хӀума ду-кх иза. Цигара цунна бух, церан некъ а цигара хьабохуш бу вайна ма-хаъара. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, массо а бусулбачу стагана сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай чӀагӀдойла вай дин тӀехь. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тавфикъ делча, вай юхатоха саг вац, вай АллахӀ Дала, вай ницкъ лохь, вайн ийман лохь, вай хьалха дӀабаханарш чекхбевлла, вай а, иншааллахӀ, цу тӀехь чекхдевр ду, Дела лаам хилахь. ТӀаккха зе хилла долу зе тахана вайн дуьххьара Ӏоттаделла дац, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха бусулбачу наха хаза гӀиллакх гойту, бусулба наха шаьш сагатдеш хилар гойту, бусулбачу наха шаьш цхьа куьг хилар гойту иштта меттехь. Хьуна муххале синтем хуьлу, муххале дегайовхо хуьлу, иштта хӀума хилча, иштта хӀума гича, масалан. Цунаха вай иштта меттехь, вайн хало мел хуьлу, вай мостагӀчо вайн чӀогӀа тӀеӀаткъам мел бо, вай цхьаъ хуьлуш, вай цхьа куьг хуьлуш, вай дӀадоьлхахь, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна беркат чӀогӀа дийр ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн толам лур бу, сийлахьчу АллахӀ Дала вай кхин а чӀагӀдийр ду. Тахана вай, вайн тӀаьхьа долуш долу, вай цхьа чӀогӀа ду ала гӀертийти, я вай цхьа муха олу цунах ала, цхьа хӀума моттийти лелаш дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина долу аманат кхочушдеш ду вай. И аманат хӀоранна тӀехь ду кхочушдар. Хуьлийла иза Ӏилма Ӏамийна волу саг. Хуьлийла иза билггал харцо шена билгал яьлча, шена мункар билгал даьлча, шена билггал зулам билгал даьлча, муьлхха бусулба стагана тӀехь дерг ду бакъдерг дӀаалар. Цу юкъахь дакъа лацар, оцу боьхаллина дуьхьал валар хӀора бусулба стагана тӀехь ду. Вай нохчаллий, къонахаллий, вай и хӀуманаш вай ца дийцича а, вай я дино хьоьхуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха вай фитрато тӀечӀагӀдеш хӀуманаш а ду уьш. Фитрат боху АллахӀ Дала чудиллина долу хӀума ду-кх. АллахӀ Дала адаман чудиллина ду, акхарон чудиллина ду. Шена зулам деш волу сагаха, я зулам деш волу хӀуманаха шен сий юхаэца, шен дуьхьало яа дуй. Тахана хьоьга дуьхьало ма е баха. Хьоьга акхарочунна АллахӀ Дала чудиллина долу хӀума чуьра дӀадаккха баха хьоьга. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна чудиллина хилар сов, АллахӀ Дала дӀахӀоттийна суннат ду иза. ТӀаккха харцо, бакъо массо а хенахь а къовсам хир болуш ю, цу шинна юкъахь и къовсам хир болуш бу, къематде тӀедаллалц. Цундела вай тахана дуьххьара дац, вай тӀаьхьара дац шуна. Цунаха вай муххале иштта меттехь вовшах дог оьцуш, вовшах са а гатдеш, вовшах леца луьйш, вовшах цхьаъ ма хуьлу иштта меттехь цхьаъ хила а хьовш. Вай дӀадоьлхахь, сийлахьчу АллахӀ Дала вайн беркат дийр ду. Тахана иштта хӀума тӀеӀоттаеш атта ца хуьлу иза. Цхьа атта дан ма дац, муха дийцча а тахана нохчичунна, кийрахь дог долуш волу нохчичунна уггар хала хӀума ду-кх иза. Тахана ша верий, тахана иштта долу хӀума, вайн гергахь цхьа вай цец долу хӀума дац иза. Вайна уггар хала долуш долу хӀума цара леладо, керист наха тахана шайн ма-хуьллу тӀеӀаткъам бан хьовсу, шайн ма-хуьллу вай динах даха а хьовсу. ТӀаккха цундела вай беш болу болх новкъа хилар юха тӀаккха а билгало ю-кх тахана, керист муьжго тӀегӀоттина болу нах хьуна оццул новкъарло ян гӀерташ хилча, хьо оццул чӀогӀа арабевлла хьо сацо гӀерташ хилча, цо гойтург хӀун ду, ахь беш болу болх нийса харш чохь хилар ду. Нийса харш чохь хилар ду. Цундела вай чохь са мел ду, вай бакъдерг дӀа а олуш, нийсо дӀайовзуьйтуш, Делан дин дӀакхачош вай болх бийр бу, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна массо а бусулба стагана гӀо дойла-кх. Эр ду-кх ас цунах доцца аьлча. Амин, амин, я АллахӀ, АллахӀ Дала гӀо дойла-кх царна, а цӀерачарна, вукху массо а бусулба вежарший цӀера, боханчера, массера Дала АллахӀу акбар. Цхьа хаттар ду сан. ХӀинца иштта хӀума хилчи, хӀинца тахана иштта хӀума тӀегӀоттаделчи, тӀаккха харцо ма йи цара тӀекхоьллинарг, доцург тӀекхоьллина шайн дагахь, шайн противникаш зе ду аьлла, иштта цхьа доцург тӀекхоьллина хӀума ду-кх цара цигахь. ТӀаккха хӀинца иштта хӀума тӀекхоьлличи, наоборот, иштта цхьа блогерш бу бохуш, иштта цхьа дехьа-сехьа разный гӀо дан дезаш, бакъдерг ала дезаш бу-кх, иштта харцо ю тӀекхоьллинарг, хӀара а ду, важа а ду аьлла. Наоборот, иштта вай къомо бу бохуш, наоборот, цхьа вон хӀума ала гӀерташ уьш хилчи, тӀаккха юха цара и вон хӀума алар бахьана долуш, хьуна а, кхечунна а цунах зе хуьлуш хилча, зулам долуш хилча, цхьа моттугӀаниг санна лорий уьш динехь, муха лору уьш, цунах дика ала. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик, ахи. Делахь, иза муха дийча, цхьа иза доцуш хир доций вайна хаьа, хӀунда аьлча массо а хӀуманна кху дуьнен тӀехь Дала гӀоттийна суннат ду иза. ТӀаккха цхьа мостагӀий боцуш ца хуьлу, хьо ца везаш нах боцуш ца хуьлу. Хьо мел чӀогӀа ахь дин дуьйцахь, хьо мел чӀогӀа маса-малайка хьо хилча а, хьуна мостагӀий карабо, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахдина иза, хӀора элчанна а шаьш мостагӀий бахийтинера аьлла. МостагӀий боцуш хуьлуш дац. ХӀора бакъо йовзийта гӀерташ волу саганна мостагӀий хуьлуш бу иза, иза хила дезаш ду иза. Ца хилча йиш яц. Вуьшта иштта меттехь, масалан, муххале а вай гӀовшаха кадам беш, гӀовшаха кхаъ хеташ. Масалан, хьо санна Ӏожалла йолуш, хьо санна махкара ваьккхина а волуш. ТӀаккха ша шен дагахь бакъдерг дӀаолуш бу бохуш болуш наха, иштта меттехь и шен мел чӀогӀа везаш ца хилча а, ша цунна реза ца хилча а боху вай. Мел кӀезга кадам бина, дика дош аьлла, шега балаш болу пайда бина, хӀума дан хьажа везара. Муххале хьуна тӀехьа, букъ тӀехьа урс ца детташ, масалан. ТӀаккха иштта меттехь, делахь, тахана и Ӏалаш ву а йолуш, масалан, делахь ву а дина, кхера агӀо саццалахь зема дийр дона ша аьлла, араваьлла хилчам, иза хила ма хуьлий, декъашхо ма хуьлий иза. Керстанийн декъашхо хуьлу иза, хӀу а дина, хьо гӀараваккха гӀерташ, масалан, хьуна цхьа ямартло ян гӀерташ, цо и лелош хилахь. Цхьаболчара шайн хаа хууш лелор ду, и цхьаболчара шайн ца хууш леладан йиш ю иза. Цхьа дег чохь дерг вайн хаа ма ца хаьа, амма цхьа хьадеш долу къамел иштта, тӀаккха тахана цхьа вай царна цхьа гамо йолуш, я цхьа реза боцуш болу нах хилча а, валлахӀи, массо а хенахь баха а ма баьхна, хьадуьйлаш, дистхилаш, къамел деш, шайн реза доцург хьаалаш. ТӀаккха нийса доцург оха нисор ду шуна. ТӀаккха нийса дерг билгалдийр ду шуна. Масалан, аша бохуш долу хӀуманаш муххале цхьа харцонна тӀекхуллуш хилча, иза гуттаре а хала хета хьуна, цхьа хьуна доцург дуьйцуш хилча дуй, масалан. ТӀаккха, масалан, ахь бохург далахь ду эр ду хьуна, дацахь дац эр ду хьуна. ХӀунда аьлча вай тӀекхача йиш йолуш ма дуй вай. Тахана яра зӀе 24 сахьтехь болх беш ю-кх яра зӀе, масалан. ДӀахедаш яц яра зӀе, дийнахь, буьйсанна нах бу зӀенехь. ТӀаккха тахана керист волуш волу ойла е ахь, керист, масалан, хӀинццалц вай цхьа зӀене ца буьйлуш хила болу нах, тахана, масалан, яра хилла, да дӀавигна, вежарий дӀабигна, кхидерг аьлла, хӀума тӀеӀоттаелча, керист хьоьца бала хили, зӀе волий, масалан, иштта зӀене волий, хӀун хилла, муха хилла, хӀун хиллера цигахь, деанарг, лелларг хӀун дара олий, хьоьга хатта йиш хилча, бусулба ву ша бохуш волу саги муха хир яц и йиш? Муьлххачу саги боху ас сан. Тахана, масалан, вай цхьанна деха леташ дац вай, я дӀакъовлуш дац вай, я, масалан, я уьдуш дац вай. Муххале шайн реза воцург хьаала бохуш Ӏаш ду вай. Вай я кхетам а, вай дин а, вайна хетарг а дуьйцуш Ӏаш а ду вай. Масалан, дин агӀор вайна тӀе цхьа а тӀеӀаткъам беш цхьа а саг вац, алхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала хьама боххара, вайна бел болу кхетам царна вай и дӀадуьйцу, цхьа а Ӏедал дац вайна тӀеӀаткъам беш, я цхьа а нах бац вайна тӀеӀаткъам беш. ТӀаккха иштта, масалан, цӀахь доьшуш долу хьолах вай билгалдеш долу хӀума, масалан, нахана тӀехь лелош долу харцо, нахана тӀехь латтош долу зулам, кхидерг, кхидерг, вайна тӀеӀаткъам беш цхьа а саг вац, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха, масалан, шен цхьа реза воцу хӀума хьан ала йиш йолуш ма дуй. Керист хьуна тӀекхача йиш хилча, тахана, масалан, хийла журналист связи ваьлла-кх соьца, царна хилларг хӀун дара, муха дара, суна жизнехь бевзаш боцуш болла, суна тӀе ма кхачабелли уьш керист болушехь. Масалан, бан вай. Тахана муххале бусулба ву ша бохуш, махка ваьккхина лелаш волу саг, масалан, хьан хьолехь ву-кх, дӀахьаьжча, хьан хьолехь, хьан харш чохь хила везаш вара иза, хьан магӀарехь хила везаш вара иза. Амма тахана иштта долу хӀума, Делахь цхьанна муьлххачу терзан тӀе диллича, адамаллин терзан тӀе диллича, лар тӀехь хӀума дац иза, мел кӀезга а, валлаху аӀлам. Алла реза хила. Алла реза, масалан. Дела, валлахи, дац, боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ламазе аттахьият муха деша деза, нийса боху. Ламазехь аттахьа нийса деша. Делахь, метте язйина, муьлххачу меттехь чу хьаьжчхьана, хьуна долуш ду, крепость чохь ду, кхечанхьа ду, хьадисашкахь ду деана. ТӀаккха и «التحيات لله والصلوات والطيبات» аьлларг дуккха деана ду мелла. Цо «التحيات المباركات الصلوات الطيبات» аьлла хьо, масалан, ШафиӀи мазхабехь дерг а, вай дуьйцуш дерг, вай доьшуш дерг хьо деша лууш валахь, иза деша йиш йолуш ду. ТӀаккха иза цу шинна юкъахь башхалла яц, иза Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду. Цу маьӀнагахь хуьйцуш хӀума а дац, маьӀнагахь цу шинна маьӀна цхьаъ ду. Цундела царах муьлхха а деша йиш йолуш ву-кх, валлаху аӀлам. Ассалам. ХӀаъ, йо, ахи. ХӀара вай ракъи вац, рукъи доьшуш волу. ХӀаъ. ДӀахьаьжча, хезаш вуй со? Хезаш ву, ахи. Ракъи вац, рукъи доьшуш волу. Тамам. ДӀахьаьжча, примерно, за приём 500 рублей дуй, диагноз вот хӀара ма буй, юха цул тӀаьхьа хӀара лечение юй, юха шайн продукция, и дӀаюхкуш, короче, бусулба динехь мегаш ду и дац, оцуьнан цхьа далил ду дац, и дара сан хаттар. Алла реза хуьлда. Алла реза, масана хир, баракаллаху фик. Ша рукъиятах лаьцна аьлча доцца, ахи. Рукъият деша йиш йолуш ду ша, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду иза. ТӀаккха Делан Элчано Жабраило дешна аьлла деана ду, Делан Элчано шен кӀант, йоӀ берашна доьшуш хилла аьлла ду. ТӀаккха иза деана ду, Делан Элчан сахьабаш дешна ду. Иза сецца лаьтташ ду, иза рукъият дешар сецца лаьтташ ду, лаьтташ ду. ТӀаккха иза Делан калам царна доьшуш ду, Делан калам царна доьшуш ду, Къуръан царна доьшуш ду, тӀаккха дуьӀанаш царна доьшуш ду. ТӀаккха кхидӀа долуш долу дарбанаш дуй, масалан, оцу рукъиятах хьакхалаш долу, тахана наха лелош долу, нахана юкъахь даьржина долуш долу. Хуьлийла иза цхьа даьттанаш хьекхар, мискаш хьекхар, хи малдар, тайп-тайпана ду-кх уьш. Уьш ша мел дерш а, хӀокху наха практика ойла цунах, практика царна, Ӏелимаш наха кардина хӀуманаш ду уьш. Цаьрца пайда бойга а гина, масалан, ахь хи тӀе Къуръан доьшу, ахь цул тӀаьхьа дӀа молийта ахь, я луьйшийта ахь цуьнан царна. Ахь иштта, масалан, даьттан тӀе Къуръан доьший, и даьтта хьокхийта ахь, масалан. Иштта мискан тӀе Къуръан доьший, миск тухийта ахь, масалан. ТӀаккха и хӀуманаш Ӏелимаш наха цхьа инкарло еш хӀуманаш дац уьш, хӀунда аьлча уьш мел дерш юха тӀаккха оцу рукъиятан юхадоьрзуш ду уьш. Юхадоьрзуш ду уьш, хӀунда аьлча цу тӀе Къуръан хуьлу дукхачу хьолахь доьшуш массо а хӀуманна тӀе. ТӀаккха цхьацца, масалан, даарш хуьлу, тайп-тайпана, къист хуьлийла иза, кхега хуьлийла иза, масалан, юуш йолу йоӀаманаш, джинан ца еза олий. Уьш а, я джиннигара хабар деана хуьлу уьш, масалан, цхьацца дистхуьлуш долу джиннигара хабар деана хуьлу уьш. Я, масалан, иштта цхьа практика царна билгалдаьлла ма ву, цхьа лоьра дарба ша практика царна ма дуй аслунгахь. Лоьра дарба. ТӀаккха иштта оцу лоьра дарбан юкъахь санна хӀуманаш ду оцу рукъе доьшуш долу хӀуманаш тӀехь. Ткъа цундела иша царна цхьа инкарло ца йо Ӏелимаш наха. Инкарло ца йо, галдаьлла ма дац, олу цхьа билггала цхьа бозбуунчаллах хьакхалаш цхьа хӀуманаш ца хилчхьана, цхьа, то есть заклинанеш уьш ца хилчхьана. Я цхьа Делан калам доцуш, цхьа кхечу хӀуманаш царна, цхьа иероглифаш царна, цхьа лелош цхьа хӀуманаш, цхьа непонятно хӀуманаш ца хилчхьана, галдаьлла хӀума дац олу кхуза Ӏелимаш наха. Валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, тӀаккха оцунах и цхьа тарифаш хӀиттина, хӀокхуьнан ма хӀара бу, оцуьнан ма хӀара бу бохуш нах хӀинца. ДӀаладоьхча цхьа, цунах бизнесана Ӏаш санна, аша шина куьг, и цунах ахчанаш дохуш, и дан йиш яц, и оцунах алан, Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ша оцу тӀехь ахча эцар, Къуръан тӀехь ахча эцар, дарбан тӀехь ахча эцар, цу тӀехь Ӏеламчу наха дина къамел ду. ТӀаккха цу тӀехь мелла а къовсам бу Ӏеламчу нахана юкъахь, дукхах болу Ӏеламчу наха магош ду иза цу тӀехь дарбан тӀехь ахча эцар. Бухариса шен жайни чохьа, шен оцу декъа корта яздочу хенахьа или коьрта дакъа яздочу хенахьа, хьадисана, дакъанаш царна декъана ду-кх цо шен жайна. И дакъа яза а еш, масалан, шарт гӀоттар, бехкам гӀоттабар, ахчанца бехкам гӀоттабар дарбан тӀехь аьлла, хьаха а деш, иза мегаш хилар билгал а деш, и Делан Элчан сахьабаш дина долу дарба дарий, масалан, оцу цхьана къоман хьалхаваьлла хилла волу тхьамдана, цунна ю тоьхна хилла, оцо къовзина хилла скорпионо. ТӀаккха эцу меттехьа дарбанча вуй шуна юкъахь аьлла, кхаьрна тӀе а баьхкина, тӀе а баьхкича цо, масала, Ибн МасӀуд вара моьттуш ву со, гал ца ваьлла, и дарбанча ву аьлла, цо вахана, цунна ворхӀазза фатихьа дешна, иза товелла, товелча Делан Элчанна, цо цаьрга бехкам хӀоттина хилла, 30 уьстагӀ лур бу аша тхуна аьлла. ТӀаккха и цара и 30 уьстагӀ хьа а белла, уьш хьабаркийтина, хьабаркийтинчул тӀаьхьа сахьабаш хьалаайдина-кх иза Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, инзар хӀума ду окху дина, Къуръан тӀехь ахча деккхи окху аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мукъарло еш, оцу хӀуманна мукъарло еш, шена а лойш цунах цхьа дакъа аьлла цу уьстагӀашах. ТӀаккха Делан Элчано иза мегаш хилар билгал деш дина ду иза. Хьуна мичара хиънера цо дарба дой аьлла цо. Хьуна мичара хиънера цо дарба дой аьлла. Цунаха иза мегаш ду, иза Къуръан тӀехь ахча эца мегаш ду, дарбан тӀехь ахча эца мегаш ду. Амма цунах Ӏама бахьа бизнес йина, и коьрта Ӏалашо йина, и ахча эцар коьрта Ӏалашо йина, нехан дарба а доцуш. Иза, масалан, лор муха хир дара, чисто ши ахчан дуьхьа болх беш хилча муха хир дара, цунна хӀума хилча, и, масалан, и нах белча бен ца хеташ. Иштта ца хуьлуша, ши ма хуьлу пайда бархьам, нахана дарбан дуьхьа араваьлла а хуьлуша, хилча, иза иштта хила дезаш ду иза. ТӀаккха ши ахчан дуьхьа а ца лелаш ду, я ахчан дуьхьа цунна хӀума хила, я цхьаболчара, цхьаболчара шарлатанаш а хуьлу цу юкъахь. Шарлатанаш хӀун леладо, масалан, хьуна цхьа дарба до олий, цхьа жин чу а хуьйций, юха кхача хьо юха шайна тӀе вайтархьама до, юха хьоьга ахчанаш дайтархьама, и хӀуманаш лелош нах а гина вайна. Ткъа цундела и хӀума муха дийцча цхьа Делах кхераш волу сагана тӀе вогӀу везаш ву цигахь. Ша и дарба хилара берката а, бахьана и Делах кхераш волу сагана хьо тӀе вогӀур ду. Цунаха ма хуьлла Делах кхераш сагана тӀе вогӀу хьажа веза, вуьшта ахча эца йиш юй цу тӀе аьлча, тариф хӀотто йиш ю, ахча эца йиш ю, цу тӀехьа дукхах болу Ӏелимаш наха хьаха ма дарий, валлаху аӀлам. Мой муж резко изменился, ассаламу алейкум, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Мой муж резко изменился по отношению ко мне. Он не может меня видеть, не слышать, даже в одном доме со мной не хочет находиться. Он стал меня ненавидеть, это, его просто трясёт, когда он меня видит. У меня тоже проявился сихр с джинном. В очередной раз, когда у меня случился приступ и проявился джин, он меня оставил, посчитав, что я сошла с ума на фоне ревности. Он между разговором сказал: «Я с ней развожусь, я её оставил три раза». Считается ли этот развод окончательным или же он считается как один? Муха, так, яр. Нохчи юй хьо? Нохчи ву яр кхоьччуг финал. Хьажалахь, муха дийча, ша хӀинца кхузахь ша хаттар вайн оьшург хӀун ду, и адамма шен хьекъалехь долуш, цо елли развод, и развод лоруш ю, шен хьекъалехь долуш. Масалан, жин меттах даьлла, ша хӀун дуьйцу а ца хууш, хьераваьлла, ша хӀун дуьйцу а ца хууш, елларг лорур яц. Амма жин дуьрсина валехьа адам, адам жин долуш далехьа чохь, амма цо ша хӀун дуьйцу а хууш, ша кхетамехь волуш, я дукха, кхетамехь хилар дукха цигахь дерг. Кхетамехь волуш цо еллехь развод, иза кхочуш хир ю цомгуш валехьа. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, и елла развод кхоузза ло аьлла цо еллехьа, иза дукхах болу Ӏелимаш наха тахана луш долу фатва, иза цхьа уза юзуш хилар ду. То есть кхоузза еллехьа цхьа уза юзуш хилар ду. Ӏумар ибн ал-Хаттаба иза лоруш хилла аьлла деана, амма Абу Бакр заманехь Абу Бакрс, радияллаху анху, иза лоруш ца хилла аьлла деана. ТӀаккха цундела дукхах берш цунна тӀе товш, тӀаккха Абу Бакрс дина долу иджтихӀад гӀоли ду, цхьа билггал далил долуш хӀума дац цигахь, муха дийцча цхьа къегина далил долуш хӀума дац, амма сахьабаши иджтихӀад ду цигахь дерг. ТӀаккха Ӏелимаш наха цу тӀе товша, иза Иза цхьаъ лору цара. Цо ас хьо кхоъ озийтина, за один раз цо иза аьлла делахь, иза цхьаъ лору, ткъа цундела цо, масалан, хьекъалехь волуш цо иза, кхетамехь волуш цо иза аьллехь, цхьа развод хир ю кхахь хилларг, валлаху аӀлам. Саид Али, салам алейкум ва рахматуллах. Хаттар дан мегар дара? ХӀаъ. Ваша, зудчо куьг хьакхадалар, ламаз дохар, цунах лаьцна ала. Шен долахь йолчо хьакхадалар, хи зудчо хьакхадалар. Цунах лаьцна ала. Баракаллаху. Волахь дерг муьлханиг леладеш бахьара. Баракаллаху фик. Делахь, вай къоман юкъахь лелаш долу ШафиӀи мазхабехь дерг и куьг Ӏоттаделча ламаз дохар ду, и долахь елахь яцахь башхалла яц иза. ТӀаккха иза юкъахь пардо доцуча, тӀе хьакхавелча ламаз духуш лору цара. ТӀаккха вуьшта кху и мазхабехьа, дукха болу Ӏелимашнаха гергахьа, таханло фатва луш болу Ӏелимашнаха толош дерг иза ду, цигахьа Ӏелимашнахана юкъахьа къовсам бу муха дийча, амма дукха болу Ӏелимашнаха олуш дерг и пардо тӀе хьакхаваларха ламаз ца дугӀу, дагахь хӀума а доцуш хьакхавеллехь. Дагахь хӀума а доцуш хьакхавеллехь. Дагахь хӀума а долуш хьакхавеллехь аьлла, дукхах болчара ламаз дохадо. Дукхах болчара ламаз дохадо. Ахьмади мазхабехь, Малики мазхабехь иза дагахь хӀума а долуша, цо, масалан, шен зудчох куьг Ӏуьттича, ламаз духуш ду. ТӀаккха вуьшта куьг хьакхадаларха, масалан, цхьамма хьаоьцу, туькан чохь дӀалуш хьаоьцу, я, масалан, да, шен зудчох цӀанхьа тӀехъяьлла йоьцуш хьакхаялар, иза цо ламаз дукхах болу Ӏелимашнаха гергахь ца дохадо, валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча цигахь ша далилаш дийцича цигахь дукха хӀуманаш ду цигахьа, тӀаккха ШафиӀи мазхабехь иштта товш берг, и Къуръан чуьра аят чохь деана долу, «Ав ламастумун ниса» аьлларг ду, «ламастумун ниса» бохург, цо кхечу къираатехь деана ду иза, «ламастумун ниса» аьлла. «Ламастум» бохург хьакхавалар ду, «ламастум» кхетар ду. Зудчох кхетар ду и марзо эцар. ТӀаккха цо алиф юкъера дӀадаьккхича цо маьӀна хуьйцу. ТӀаккха цу тӀе тевжина ша имам ШафиӀи мазхабехьа, иза цо хьакхавалар цу юкъе догӀу аьлла, хьакхавалар цу юкъе догӀу аьлла цо цу тӀе тевжина иза. ТӀаккха цо вукхара, цу хьокъехь далош дуккха далилаш ду, масалан, Делан Элчанан Ӏайшатигара деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша рузбане араваллай шена хьетий бат йоккхий араволар боху, ламаз эца а ца оьцуш, ламаз дора боху цо. Тас билггал хьадис ду цуьнхьа деана. ТӀаккха буьйсанна тахӀаджуд дечу хенахь цо шен ши ког дӀа а тоттий, цо шен ши ког дӀа а тоттий, цо сужуд дора боху, шен ламазан чоь готта йолуш ду, шен чоь готта йолуш, ши ког дӀа а тоттий, ши ког дӀа а тоттий, шен корта тухура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа иштта цунаха иза мелла чӀогӀа дерг цигахьа хьакхаваларха ламаз ца духар ду-кх, валлаху аӀлам. Сайд-Ӏали, хууш хьакхавелла, лууш хьакхавелла, ца лууш хьакхавелла, ца дугӀу, ца дугӀу тӀаккха. Нийса хета иза. ХӀаъ, меттахваьлла ца хилчхьана. И ду-кх вай дийцинарг. Да, просто иза цхьа жимма сайн ма хилла оьзда ала гӀерташ вара со иза. ТӀаккха иза, то есть дагахь хӀума а доцуша, иза хьакхавелча, куьг Ӏуьттича, хьалаьцча, салам делча, хӀа? Кхета со хьан бохучу бан, Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хир. Вуьшта ша муха олу цунах ала, куьг Ӏоттарха, дагахь хӀума а доцуш куьг Ӏоттарха, ламаз духуш дац хьуна. Так, ва алейкум салам. Дала Ӏалаш войла хьо, Маггал. Хьо мичара ву ала боху. Со Варандара ву. Ӏаш Гикалахь ву. Варах, точнее. Никахь муха дан мегар ду дийца боху ваша, пхи таг теш хила веза олучу хезний хьуна боху. Никахьа, ахи, никахьа пхи таг теш хила веза олуш хезна дац, вайна теш хила везаш шиъ ву, дукхах болу Ӏелимашнахана гергахьа, шиъ теш хила веза, тӀаккха цӀийнда а хила веза, зуда а хила еза, вели хила веза. Уьш бехкамаш бу, никахьан бехкамаш бу-кх уьш. ТӀаккха цӀийнда хила веза, зуда а хила еза, йоьдучул маре йоьдуш верг, зуда ялош верг, и йоӀ дӀалуш верг, бехкамаш бу-кх вай буьйцуш берш. И шиъ теш а хила веза-кх. ТӀаккха уьш кхочуш цигахь далехьа, и хӀуманаш цигахь кхочуш далехьа, церан никахьа кхочуш хир ду. Пхи теш оьшу аьлла, пхи теш ма, пхи теш оьшу вай динехь суна хууш цхьа а хьукма а дац. Виъ теш оьшу меттигаш ю зина дичу меттехь. Виъ-пхи стаг оьшуш меттиг сона хууш яц. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Бухари. АллахӀ реза хуьлда хьуна, АллахӀ диканца бекхам бойла хьуна. Эцу тӀе хӀоттал хьолаха АллахӀа собар лойла шуна. Массарна АллахӀа цхьана дикачу дӀадерзадойла шадерг. АллахӀа чӀагӀдойла шу кхечу оцу мостагӀашна дуьхьал. АллахӀ реза хуьлда, баракаллаху фик. Юха, Абу Халид. И хьан ботте яздича суна, до завтра аса сообщение яздича суна, цхьа ответ езар суна, цхьа чехка ответ лур долуш, юх-юха яийта еза сообщение, или хӀун де аса? ХӀа, юх-юха яийта еза. Черк жоп деза, юх-юха яийта еза. Тамам, АллахӀ. Вроде хӀинца хьошам вон со цу чу. Мархи батта. А, яйтла, сразу зайл тухуш вуй. А, язи я. Если хьуна цу дийнахь я шалохчу дийнахь жоп ца догӀу, тӀаккха юха яйта ахи. Тамам. Если срочно юьйш, сих-сих юха яйта. Срочно юьйш, жоп. Всё. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хир, баракаллаху фик, ламазе так, из дийшира, ассаламу алейкум, хилла куду бо, дӀавиган. ХӀа, цхьа дӀавиган. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Из дийшира вай. Так. Сайда, вист хӀума мегар дарий? ХӀа? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Эттахь дуьйцуш дара кхой, хьайца хьалха шим хаттар дара, цуно лаьцна. Аша дуьйцуш хенахь цӀахь волуша, дукха вогин дац, цунна пек хьалбогӀучу меттигехь цо аша дуьйцуш. ХӀинца Европе схьа ваьлча, кхузахь дукха чӀогӀа тайп-тайпана ву суна йомаш пек хьалбогӀучу, ца богӀучу, йо хьалбогӀучу лаьцна беш. ТӀаккха мелла иштта нийса агӀо, каждый шу лаьш ши-ши агӀо дуьйцу кхузахь, теша хьайнах теша веза тӀе а ца хуьлу. Иштта хаттар суна цу ма лаьцна. Хууш дагахь, иншаллахӀ, реза хила. АллахӀ реза массарна хила, баракаллаху фик. Лейла, иза муха дийча ламазан куц ду иза, хи, цигахь хӀуъа дахьа, хьо цхьа гӀалат хир волуш хӀума дац иза. Ӏелимашна юкъахь боккха къовсам болуш хӀума ду, и ШафиӀи мазхӀабехь шахӀадат далочу хенахь хьалайбеш бу пӀелг, шахӀадат далочу хенахь, ла илахӀа иллаллахӀ олучу хенахь хьалайбеш бу пӀелг, уьш охьабахийтина латтош бу. ТӀаккха дукхах болчара толош дерг иза латтабар ду, латтабеш, и латтабечу хенахь иза бего беза я ца беза аьлла, цу тӀехь вайн ма хаъара къамелаш ду, дукха цигахь къамелаш оцу пӀелг гондахь дуй. Цунах уьш мелла цигахь хьадисаш, хьо теллича, хьадисаш, мел долу хьадис теллича, цигахь цхьа билгал долуш дерг, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏелимаш наха билгал доккхуш дерг, тӀарифис кхечара, иза латта беш, жим меттах боккхуш. Жим генахь волчунна бӀаьрг кхеча ца кхеча. Латтича мегаш ду иза. И вукху хьадис юкъа, хьо юкъа веана хилар, шайтӀана букъ тӀе хӀума ечу санна хуьлу аьлла долу хьадис юкъа вархьама, жим меттах беккхичхьана, кхачам хир бу олу цигахь мелла а гӀолехь дерг иза ду, валлаху аӀлам. Амма ахь цигахь и пӀелг хьалаайбахь, ца айбахь, охьабахийтина меттах ца боккхуш латтабахь, тӀаккха иза хьалаайбина латтабахь, и бегабахь, хьо гӀалат хир воцуш хьукам ду-кх, цундела кхин баш догира кийга оьшуш хӀума дац хьуна цигахь, валлаху аӀлам. ХӀинца волавелча дуьйна дӀа хьалабохуьйту ас иза юха сай ваьлча? Охьабахийта безий ас и тӀаккха? Ва, ваьлча дӀахеца мегар ду-кх, куьг дӀахеца йиш йолуш ду, салам лучу хенахь, масала, вуьшта латтош бу-кх иза, ламазехь хьо мел латтош бу-кх иза. Ламазехь атта деша волу хьо, юха дӀачекхволу хьо, и латта беш, меттах ца боккхуш латта бо-кх иза, я жимма бега беш латта бо. Кхин цхьа хаттар дала мегар дара, волавелча. Мегар ду. ХӀинца юха тӀаккха цӀахь волуш хенахь, хӀинца бисмилла доьшуш хенахь, жамаӀатна дӀахӀотти. Имамас бисмилла доьшуш ваьлчул тӀаьхьа жимма собар дора-кх шен тӀаьхьахӀиттам берш цаьрга и Фатихьа дешна. ХӀаъ, хӀаъ. ХӀинца хӀокху Европехь, хӀинца маьждигашкахь, разный маьждигашкахь хилла со хӀинца. ХӀинца и шайн Фатихьа деш ваьлчул тӀаьхьа, собар ца деш, сразу шен аят деша волу-кх иза тӀаккха. Я цунна тӀаьхьа деша деза аса и Фатихьа, я ца деша, ца доьшу веза со иза жамаӀате. Цунах лаьцна эр дацара, Дела реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хуьлда, баркаллаху фик. Делахь ШафиӀи мазхӀабехь, вай мазхӀабехь, цигахь меттиг цу юкъахь доьшуш ду иза, то есть оцу Фатихьатани суратан юкъахь меттиг ю-кх, и ШафиӀи мазхӀабехь болуш бу имамаш. Вуьшта Ахьмади мазхӀабехь иза меттиг юьтуш яц, я Абу Хьанифа мазхӀабехь мухӀли яц. ТӀаккха иза иштта меттехь аса оцу адамо хьалхаваьлла имамо Фатихьа доьшучу хенахь доьшу-кх ас цуьнан царний. И сурат доьшучу хенахь вайна ма хаара, ма деша аьлла меттиг ю Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «Ма ли аракум уназиӀу ал-Къуръан», аьлла цо. Аша хӀун до, суна тӀехь Къуръан доьшуш бу шу аьлла, масалан, шен новкъа лайнарг цунна цхьаммо Къуръан доьшуш повторять деш. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «Ла тафӀалу илла би фатихьатил китаб», аьлла цо. Ма дешаш шен тӀехь, ма дешаш Фатихьа доцург аьлла. ТӀаккха и Фатихьа доцург аьлла долу цу хьадисан тӀехула ду, мел бу къовсам буй. ТӀаккха деша деза, ца деза аьлла. ТӀаккха и ша аслунгахь Ибн Таймияс, цхьаболу Ӏелимаш, Абу Хьанифа мазхаб ду моьттуш шу иза, цара вообще Фатихьа деша оьшуш дац олий, толадо иза. Магъриб, Ӏиша, фаджр дуй, масала, чӀогӀа доьшуш долу ламазашкахь вообще Фатихьа деша оьшуш дац олий. ТӀаккха иза тӀаккха муха дича, и Фатихьа ца дешар суна мелла кхераме хета иза, хӀунда аьлча Делан Элчано: «Ла салата илла би фатихьатил китаб», аьлла. ТӀаккха ламаз хир дац шуна, ламаз хуьлуш дац шуна Фатихьа дешча бен аьлла. Ткъа цундела Фатихьа дешар мелла гӀоли ду, разногласие ю кхира аравала. Ай, маца деша деза аьлча, иза цо Фатихьа доьшучу хенахь дешча, мелла гӀоли ду-кх цунна, валлаху аӀлам. Цо доьшучу хенахь цуьнан царна параллельно дуй. Иштта цуьнан вайрин бахьара, иштта царна мел южо, мел гӀитнага иштта, мел цхьаммо дагахь доьшуш, жима хьан гӀез-гӀез балар те, цхьаммо доьшуш, хеш дац, доьшуш те. Уьш Хьанафи мазхабехь хир бу, уьш Абу Хьанифа мазхабехь болчара мухли ца доьшу иза. Деша ца доьшу цара. ТӀаьхьахӀиттинчара вообще хӀума ца доьшу. ТӀаьхьахӀиттинчу лаьтта-кх уьш. Собар деш ду имам Муаз. Алла реза массарна хийла, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Кхечу къомах бусалба зуда ялийча, чурнаш гергара нах реза боцуш, бист хуьлуш бац, цунах лаьцна хӀун эр дара ахь боху. Делахь, гӀуллакх доцург дина. Кхечу къомах гахь хӀун дан яьлла шорта вай къомах болуш хилча уьш. ТӀаккха ша кхечу къомах зуда ялара, муха дича иза, адамиг юхадоьрзуш ду иза, яло йиш юй аьлча динехь, вай динехь яло йиш ю иза. Амма тахана вайна хьагуш долу хьоле хьаьжча, и кхечу къоме зуда ялийча, я цунна тӀаьхьало ца хуьлу цунна, я беркат ца хуьлу царна, я гергара нах ца хуьлу церан. ТӀаккха мухли ахь ма бахара, иштта хьал хуьлу чурберш реза боцуш, гергара нах реза боцуш, бист хуьлуш, ца хуьлуш. Ткъа тахана муха дича, къоман юкъахь лелаш долу хӀума учитывать дан ма деза тахана адамо. Тахана хьо къоман юкъахь Ӏаш ву, масалан. Оцу къомаца цхьанна агӀор ца догӀуш долу хӀума доккъахь динехь мегаш делахь боху вай иза. Динехь мегаш делахь, цхьанна агӀор тӀе ца дуьтуш долу хӀума доккъахь ваха ву де. Ткъа иза лартӀехь дац иза. Мухли хьайн чурберш реза боцуш, кхидерг хилча, яле мегаш ма дуй иза. Мегаш ма дуй, мегаш мел долу хӀума деш ма дац и вай динехь. Кхетий хьо? Ткъа цундела иштта долу хӀума лардан деза, шен къоман юкъахь лелаш долу хӀума лардан деза, Ӏадат хӀума лардан деза, динна дуьхьал билгал иза догӀуш ца хилча. Ткъа тахана, масалан, хьан чурчахь халахеташ хилча, масалан, хӀинца муха хир дара, ахьа-м хьан ялийча вайна мелла атто хета иза, дӀаяхача кхин а хало ма хета вайна иза. Масалан, вайга кхечуьнга яхача, масалан, масалан, тайп-тайпана арабевлла болу нохчашна юкъахь уже даьржаш ду-кх иза тахана. Ӏаьржачуьнга йоьду, кӀайчуьнга йоьду, Ӏарбочуьнга йоьду, кхечуьнга а йоьду, нохчочуьнга ца, хьаьнга а йоьду-кх иза, масалан. Ткъа иза кхин а хало хуьлу хьуна. Ткъа цундела, масалан, и дӀаяханчул тӀаьхьа соь, цунна тӀаьхье дӀаяьлла ю-кх, цунна тӀаьхье кхечанхьа африканчаш хир бу, цунна тӀаьхье Ӏарбой хир бу, я кхиберш хир бу. Дайна-кх хьан цунна, хӀун дайна-кх хьан цунна, масалан. Ткъа цундела вай цхьа националист долуш, я иза, масалан, динехь мегаш долуш, мегаш дац бохуш дуьйцуш ма дац вай иза. Просто иза ша деш долу хӀума адама талла деза, хьажа веза, шен тӀаьхьалонан ойла е еза. Тахана цундела зуда ялочу ойла е еза, йоьдучу ойла е еза. Тахана сийлахьчу АллахӀ Дала хӀора къоманна шен цхьацца сифат делла, цхьацца куц делла, цхьацца хасият делла. ТӀаккха цхьацца шен хӀума делла, хьадогӀуш ма ду АллахӀ Дала, цундела ба ма боху: «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا». Цундела АллахӀ Дала вай кхоьллина ду ма боху, къомаш кхоьллина ша, тайпанаш кхоьллина ша, шу вовшах довзийтархьама. Ткъа и хӀора къоманна шен-шен цхьацца хӀума хуьлу-кх аш билгал, аш тидам бинехь, масалан, цхьа малазийчий, я индонезийчий, я африканчий, я, масалан, индирчий, индуш олу царах. Ткъа церан хӀоранна шен цхьа куц хуьлу-кх, цхьа хӀуманна тӀехь къаьсташ хуьлу-кх уьш. Шайн цхьа хӀуманаш хуьлу церан, хӀоранна шен цхьацца хӀума хуьлу. Ткъа цундела иштта хӀора къоманна АллахӀ Дала шен цхьацца хӀума делла. Ткъа и хӀума лардан, и хӀума лардан, и къомалла ахьа ларво еза, ахьа лар ца йича, дӀадолу хьан иза. Тахана, масалан, хьо кхечуьнга, ахь кхега ялехь, я ахь кхега, масалан, хьо кхечуьнга маре йоьдахь, масалан, хьан бераш милаш хир бу? Масалан, бан ас. Со Ӏарбой хир бу. Я окхо зуда, масалан, яло, гӀазкхи яло, я, масалан, цхьа европейка яло, Ӏарбо яло, церан бераш милаш хир ду? Тоже шайн ненан мотт буьйцур ма буй цара, масалан, бан ас. Шайн ненан мотт буьйцур бу цара дукхачу хьолахьа, Уьш дӀагӀур бу-кх уьш, масалан. ГӀазкхи яле, гӀазкхи санна хир бу хьан уьш, Ӏарбо яле, Ӏарбо санна, ну, ахь цхьа чӀогӀа тӀеӀаткъам беш, ахь цхьа лела ца бахь. Дукхачу хьолахь хуьлуш дерг ду-кх иза, вайн гина-кх иза. Цундела и шен хӀума лардан деза муха дича, АллахӀ Дала иштта кхоьллина ма дуй, цхьа шен хьикмат царна кхоьллина ма дуй, вай тайп-тайпа меттанаш долуш, чӀор долуш, хьаваьлла меттиг йолуш, АллахӀ Дала кхоьллина ду-кх вай иштта. Тахана, масалан, вай мотт ца ларбича, вай Ӏадат ца лардича, вай гӀиллакх, вай гӀуллакх вай ца лардича, тахана кхана дӀадолу-кх хьан иза. Кха яра Ӏарбочуьнга маре йоьду, важа африканец хьавало, вукхо хӀунехь дина до, и всё, дӀадолу-кх хьан иза. Масалан, ну, гуш ду-кх и тахана, хӀинца хьовсийша до, махкара баьхна бахана болу даг боху шуна, масалан, цхьа 100 шо, цхьа 100 сов хан ю моьтту суна иза. 904 год ду иза. Примерно цхьа 120 шо хьалха, масалан, вай махкара баьхна хила болу нохчийн къам дарий, масалан, уьш Ӏарбо агӀор дӀабахана-кх уьш, цхьаберш Сирехь севцна, цхьаберш Палестинехь севцна, цхьаберш Иорданехь севцна, цхьаберш Турцехь севцна. То есть и иштта хӀижрат деш дӀабахана-кх уьш, шайн дагахь оцу Макка агӀор дӀабахана хилла уьш, и дӀа ца кхочуш, шайн тайна-тайна йолу меттигашкахь, шайн цӀа, шайн махках тера хетачу меттигашкахь ваха хуьйшуш, совцуш хилла-кх уьш шайн хӀижратехь. ТӀаккха иза цхьаболчара шайн мотт ларбина, шайн къомалла ларйина, шайн массо а ларйина. Масалан, Турцехь хийла юьрташ ю, масалан, нохчийн юьрташ ю-кх уьш. Нохчаша, муха оцу кхоьллина юьрташ ю-кх уьш. Тахана хьо цига вахча, нохчаллах цхьа Ӏам дац цаьргахь, я мотт бац цаьргахь. ХӀо турецкий зударий санна, и сигаьркаш уьш лаьтташ хуьлу уьш, масалан, бан вай. А масалан, Иордане воьду, масалан, Заркъа, кхечанхьа воьду, масалан. Цигахь массарна мотт хаьа хьуна, даже кегийчу нахана а мотт хаьа хьуна дукхах болчарна. ГӀиллакх, гӀуллакх хаьа хьуна кхидерг, цара-м Иордане баханчара иза муха лардина, шайн берш бен барка ца беш, шайчаьрга бен баха ца бохуш, лардина-кх цара иза. НуьцӀар хьоьга маре гӀо бохуш цхьа а ма вац, нуьцӀар хьоьга хьаяьлий бохуш цхьа а ма вац. ДӀа ца ийна-кх уьш царах. ДӀа ца ийна, ма хуьллу дӀа ца ийна-кх уьш, хӀинца мела дӀа уьш бу боху уьш. Хьалха дӀа ца уьш чӀогӀа леладина-кх цара, и хӀума дуй. 100 шо дӀадаьлла ойла уьш, диъ чкъор дӀадаьлла, дукхачу хьолахь адам довш ду-кх кхо-диъ чкъор дӀадаьллачу да, къам довш ду-кх, масалан, хьо кхечу махка юкъе вахча. Тахана, масалан, 30 шо хьалха арабевлла болу, тӀом баьлча арабевлла болу нах, Европе арабевлла болу нах, дукхах болу нах, церан бешан нохчийн мотт ца хаьа, я цхьа гӀиллакх ца, гӀуллакх ца хаьа, цхьа Ӏама ца хаьа, масалан. Массо а нийса ма ло со Европерчарна тӀеэцча. Вуьшта массанхьа ду-кх иза, муьлххачу меттехь ду-кх, лар ца дича, дӀадолу-кх иза. Лар ца дича, дӀадолу, цундела и лардарций бен хуьлуш дац иза. Ткъа цундела цара цхьа бахьана лелош лар ма дина, то есть лардина масал ду вайн, даже вайн нохчийн къоман масал ду вайн. Иорданехь болчарна масалан бан вай. Тахана цара буьйцуш болу мотт, хьачул а хазо хуьлу цара буьйцуш болу мотт. Цара вай гӀазкхийн дешнаш леладо, вайна тӀе ца тоьучу метте. Цара Ӏарбо дешнаш леладо, шайна тӀе ца тоьучу. Церан мотт хазо болуш хуьлу хьачул а, масалан. Цундела и вай лардича бен хуьлуш ма дац иза. Ткъа иштта массара са а гатдеш, шен чохь долуш хуьлу хӀуманна дола а деш, тахана, масалан, нохчий болчу метте, Европехь хуьлийла иза, Америкехь хуьлийла иза, Турцехь хуьлийла, башхалла яц, муьлххачу меттехь, шаьш болчу меттехь цхьаъ хуьлуш, лара а беш, вовшах, масалан, вовшах бен баха а ца бохуш, вовшах бен дӀа а ца луш, вай и леладича бен дуьсуш дац шуна иза. Тахана, масалан, илла-билла, оцу ворк велла, Делан мостагӀчу гӀазкхичо, оцу муьжго вай буьтуш ма баций вай, хӀора 100 шар чохь араб махкара бохуш бу-кх вай хӀинца. ДӀа ойла йича, дӀадахана 100 шар чохь шозза махкара баьхна-кх вай. Шозза махкара баьхна, то есть ткъолгӀа долу 100 шо долалучу хенахь, йо юкъадаьллачу хенахь. Тахана хӀинца и 100 шо дӀадолучу хенахь, кхоузза ала мегар ду хьуна. И ткъолгӀа долу 100 шо дӀадолучу хенахь тӀом баьккхина, и тӀом баьлла, цо и бахьана долуш тахана 300 эзар сов, 300 эзар сов, иза къаьхьа де ма дуй, иза ах къам ду-кх иза, ала мегар долуш. 300 эзар сов адам арахь ду-кх вай тахана. Вай самукъадаьлла лелаш ду и адам. Я цӀа даха ца ловш лелаш ду и, шайн мохк ца безаш лелаш ду иза, дац, валлахӀи. Цунаха цу муьжгин кӀелахь Ӏе ца лууш, цу таӀзар кӀелахь Ӏе ца лууш, цу харцон кӀелахь Ӏе ца лууш, керист волушехь хьо керистано дуккха гӀолехь лелош хьал ду-кх тахана, масалан, хьо хьайн махкахь чул а. Цундела и вайн лаахь ца лаахь тӀедоьжна дукха ду яра, и дукха дӀа ца кхаьчча ца довлу-кх вай. Цундела вай лар ца дича а ца довлу. Цундела дехар ду-кх массаьрга а лардайша и хӀума. ТӀаккха шайн доьзална а дола дайша, ялошиг ларъе, йоьдушиг ларъе. Иштта бен хир дац шуна иза. Дукха-м дийцира ас къинтӀера довлаш. Нохчийчохь долу керстанийн мотт бу-кх баьржина. Делахь бу-кх, вай хьалха, ас цхьа бутт хьалха дарий ца хаьа суна, нохчий, валлахӀи, И хьехам чу кхуьссира, Telegram чу кхуьссира иза. YouTube чуьра галъяьлла, чу ца елира и нохчийн маттах лаьцна. Ас дийца дийцинера иза, леррина цу хӀуманна сагатдеш. Кечбина хьехам бара иза, Telegram чохь хила безаш бу шуна вай, нохчийн мотт аьлла чу язйичхьана. Цунах леррина болх бинера вай, и цу хӀуманна сагатдеш дуй, вай берашна юкъера дӀаболуш болу нохчийн мотт, вай ларо безаш хилар, вай цунна сагатдан дезаш хилар. Боккха бала бу-кх иза. Соьга хаьттича, боккха бала бу-кх иза, тахана вайгахь болуш болу Европера берашна-м гӀолехь нохчийн мотт хаьа, цу цӀера болуш бен. Делахь иза цхьана агӀор бакъ ду, хӀунда аьлча тахана хьо цӀа воьду, хьо цӀа вахча, цӀахь долу бераш гӀазкхийн мотт буьйцуш лелаш ду-кх. Просто, я АллахӀ, Дела, кхара хӀули, цӀера хьабаьхкина болуш нехан берашийн, ну, суна вай бен бала бац моьттура иза. То есть вай бала бу моьттура суна массо хенахь иза. ЦӀера хьадаьхкина долу бераш нохчийн мотт ца хууш ду аьлча, цец инзар волу кхо, я АллахӀ, Дела, хӀара хӀун ду техьа, дан а олу дуй? Ерш мичахь кхуьуш бу техьа? Та цунна дан ойла йича, тахана YouTube хьалакхиош бу кхуьш. YouTube хьалакхиош бу, телефонаш хьалакхиош бу, планшеташ тӀехь, гаджеташ тӀехь бехаш бу. Тахана хьалха вай казаки-разбойники ловзуш хенахь, тахана меллиг а планшеташ тӀе, хӀунда Fortnite, Мортнайт, PUBG, MABG бохуш, ехаш ю кхуьш. Меллаша меттах йовла ца луш, ерста-ерста. Та цунаха боккха бала бу-кх иза, валлахӀи, биллахӀи бу-кх. Вай дола ца дахь, вай дола ца дахь, иштта хир долуш а ду. أبو خالد، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ الحمد لله، بارك الله فيك. وكيف أنت؟ الحمد لله، الحمد لله. Со хӀун ала гӀерташ вара, цхьа нохчашна Европехь болчарна мотт хаьа аьлла дела, цунах лаьцна ши дош. Оккху чу яздинера, YouTube чу яздинера, аьлла дара, сайгал аьлла дацара ас. Кхидара со вала, хьал муха ду аьлча, Европехь Ӏаш дехаш ду вай, дукхах болчарна мотт хаьа аьлча, ца хаьа кхузахь мотт берашна. Да, тӀаьхьа ма боху, тӀе Ӏад къам а бина, шен доьзална бала а кхаьчна, мотт Ӏамийна волу са буй, цунна къамел дац, мотт хаьа. Юха цхьацца моменташ нисло кхузахь диаспораш юй, хӀара дуй, важа дуй олий. Суна гина долу хьал эр ду-кх ас. Дуккха меттигашкахь нисвелла диаспораш гина, но делахь цу диаспораш чохь цхьа освещать еш, тема дӀадуьйцуш, нохчий муха хила беза, гӀиллакхаш муха хила деза, гӀуллакх муха хила деза, нохчийн мотт цхьацца хьоьхуш нисло кхузахь ахча а оьцуш зударий. ТӀаккха божарий суна гина бац. ТӀаккха и нохчийн йоӀ Ӏарбочуьнга яхара, я кӀанто иштта йоӀ хьаялаяра, хӀуманаш дуьйцуш дац кхузахь дукхах долчу хьолашкахь. Суна гина бац пока дуьйцуш, хӀара бу а меттиг хьан билгал баккха, валлахӀи, саго билгал боккхур бу, пока гина дац. Дуккха йолу пачхьалкхашкахь хилла Европехь, гина дац бакъдерг аьлча. Эцу хӀуманна тӀе леррина тӀе тидам бахийтар дехар дара-кх массанхьа, сан волчу метте дӀа ма дуьйцу ас. Делахь, вай иза окху чохь дуьйцу инзаре дукха хан ю, ас цунна тидам бахийтина дукха хан ю, цу хӀуманна сагатдеш а дукха хан ю. ВаллахӀи, юкъ. ТӀаккха Telegram бу шуна нохчийн мотт хьехам. Telegram чохь бу шуна нохчийн маттахь хьехамаш бу, хьехам каналаш чохь бу, ладугӀу шайна. Делахь, суна-м ца гина Европехь болу нохчий бераш цхьа ийман, ца гӀиллакх, даже боьха мотт буьйцуш бер, бер-кх уьш боху. Салам алейкум ва рахматуллах. Ну, кху чохь а мел овшах, цхьана ойлан тӀехь болчу тера дац нах, цхьа нохчичо яздинера иза. Салам алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Са ваша, АллахӀ Ӏалаш дойла шу. Бу, Халид, нийса боху бу, валлахӀи, хьан дашо къадала цхьа муха хир ду ца хаьа суна аьлча, 16 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча, маре дахаза нохчийн зудабераш. Да, например, валлахӀи, цӀанцӀа оха сан дахарехь хӀуъа хало тӀе оттаелча, цӀанцӀа воьхна а цхьа иштта хӀума хилла дацара, суна цхьа случай оттаелла, иштта тӀаьхьакхиъна со эцу хӀуманна. Цхьа сказкаш ма хетий, цӀахь Ӏаш волчунна дӀадийча, хьадуьйчу иза, да, кхара юьйцуш дӀаяха. Реально хьо тӀе оттаелча, цу хӀуманна кхета хьо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀца кхаъ эцарца дуй ма бу ас тахана марехь хилла а боцуша, 15, 16 шо долу зудабераша тахана, оцу дайша шаьш вахьа а кхуьссуш, цхьа а бала а боцуш, цхьа а хӀума а доцуша, тахана марехь хилча санна гӀуллакх йо. Марехь хилла цхьана немецаца хилли, олуш хаза деций, цхьана Ӏарбочунца хилли, африканцаца хилли олуш, субханаллахӀ. Дела, иза, и вала унаш дац, уьш суна дукха гина, и вала унаш суна дукха гина. Царна дукха нах зӀене а бевлла, цу балан тӀехула дуй. ТӀаккха уьш бераш чуьра уьдуш, тӀаккха и дай-наной чудоллича, и хӀуманаш-м цигахь чӀогӀа даьржина долчух тера ду. Иза шатайпа цхьа тӀеӀаткъам бу-кх иза. Шатайпа цхьа оцу Европа беш болу болх бу иза, цигахь йолуш йолу Ӏалашо ю иза. Тахана 30 шо даьллачул тӀаьхьа билгалъяьлла-кх иза. Билгал йолчун билгалъяьлла, тахана а цуьнан оправданиш луш лелаш цхьа нах хуьлу цхьаберш. О, хӀун ала гӀерташ бу, шуна динг цигахь ду, иштта хӀун динг ду, ахь цхьамма аьллехь, хьо Ӏаш волу метте тӀехӀетта волла. Масалан, бах ас, вай Ӏаш йолу меттигашна дозаллаш деш дуьйцуш ма дац иза, вай болуш болу бала хьехабархьама дуьйцуш ду иза. Ткъа тахана, я, масалан, и Ӏаш волу пачхьалкхана хӀума ала гӀерташ дуьйцуш а дац вай иза. Ткъа цундела вай и долуш дуй иза аьлча, валлахӀи, биллахӀи, ду-кх. Ас боху, оцу дӀадахана цхьана шарчохьа суна оцу, цу агӀора, хӀинца именно Европа агӀор эр ду-кх вай, цу агӀора санна и баланаш я суна Турцехь ца хезна, я суна Ӏарбошна юкъахь ца хезна, Ӏарбошна юкъахь Ӏаш дукха нохчий бу, Америке Ӏаш дукха нохчий бу, массо меттехь Ӏаш нохчий бу, иштта меттехь санна, цигахь санна хезаш хӀуманаш-м дац, зудчо цӀийнан да араваьккхина аьлла, дуьххьара сайн дахарехь, масалан, цигара хезна суна, тӀаккха бераш шайн да араваьккхина аьлла. ХӀинца а тахана а хьахезаш ду иза хӀора дийнахь дуй. И хаттарш тахана, муха ду хаьий шуна, иза тахана хьо ву-кх, хьо 10 сагаца зӀенехь ву хьо. 10 сагаца зӀенехь ву хьо. ХӀора а шуна юкъера 10 сагаца зӀенехь хила мега. 20 сагаца а хила мега, 30 сагаца а хила мега иза. Тахана, хӀинца, масалан, беш болу болх шуна гуш бу-кх, масалан. И хаттарш жоьпаш, и агӀонаш, и хьехамаш. Хьо оцу нахана юкъахь хьо Ӏаш хилча, хӀинца суна хета-кх, со оцу нахана юкъахь, вай Нохчийчохь Ӏаш ву санна хета-кх суна, масалан, дукха цаьрца царний уьйр йолуш дуй, нахаца царний уьйр йолуш. ТӀаккха церан баланаш хьуна чуьра хӀуманаш ма хези хьуна, церан чуьра хӀуманаш ма дуй хьуна цара хьатекхош дерш. Хьуна тахана арахь дуьхьал кхечо 10 саго дуьйцур ма дац хьуна шайн чохь долуш долу хӀума. ТӀаккха и чохь долуш долу хӀуманаш хезча, я АллахӀ, цӀаца хенахь хьера ца волуш, дика а вуьсу со олий хета хьуна. И цхьа страшно хӀуманаш дуй, хьахезаш дуй. Ткъа иза хӀун ду иза? И 30 шо-м дӀадаьлла а дац хьуна, и цара шайн хилла йолу Ӏалашо юй тахана хьан гучуяьлла-кх иза. Амма хӀунда лаьцна цара нохчий тӀе? ХӀунда лоцуш хилла цара? ХӀунда ло цара ахча тахана? Тахана а шайна и ахча ду, со цига дӀавеа, со мацалла лийр ма ву, аьлча соьга хӀун де боху бохуш. Реза боцуш хуьлу-кх, масалан, керстанашна юкъахь Ӏен мегаш дац, хьарам ду иза. Цу юкъе дӀаваха веза бусулба сагана, мегаш дац цигахь Ӏен, кхечанхьа вахана сагӀа дехар гӀоле ду цига, цигахь Ӏачул лаа дӀааьлча, хьо цунах ца кхеташ верг хуьлу. Кхетий хьо? СагӀа деха боху, кхузахь хӀун ахча хьалуш Ӏаш ма, и ахча вот и ма дай иза. 90% нохчий цу Европехь сацарра, и кехат агӀо хиларий, ахча агӀо хиларий, дукхахьо ахча агӀо ю аьлла хета суна, кехат-м цигахь масенна дала а ца ло. ТӀаккха и ахча агӀо ю-кх, муьлххачу чу дӀахьа хьош, пособие, хӀун пенси, пособие ю, социальный. И ду-кх цигахь дуьйцуш дерг. Цундела и хӀума вай кхета деза-кх вай просто, вай кхета деза тахана, алхьамдулиллахӀ, махках баьхна, хьажал, махках баьхна, 100 шо хьалха хилла догӀу, махках баьхна иза Иорданера нах буьйцу-кх вай. Мацалла бала ма ца беллий уьш. Мацалла бала ца белла уьш, я цхьаммо пенсиш луш тӀе а ца лаьцна уьш. Шайн вахьа а хевшина, шайн Дала шайн делла долу бахьанаш лелош, лелла-кх уьш, адам тахана мацалла дала ма ца ло. Бахьана лелош хилчхьана, АллахӀ Дала, муха цунах ала, и рицкъ дӀаязйина ма дай, ахь бахьана дичхьана чуьра ара а ваьлла, ахь куьг тӀе куьг тоьхна бахьана дичхьана, тӀулг тӀе тӀулг тоьхна, я цхьаболу Ӏеламнаха чуьра ара ваьлла, неӀ хьаийлина чуьра ара ваьлла, ахь бахьана до, и бахьана дича АллахӀ Дала хьуна рицкъ язйина ду. Цундела, амма тахана вай хьал, валлахӀи, чӀогӀа тамашийна хьал ду-кх вай. Да-нана ду бехке шайн берашна кхечу къоман мотт бийцар бан, буьйцуш болу. Делахь ду-кх. Дай-наной бехк бу, цхьанна кхин цхьанна бехк бац. Ассаламу алейкум, цхьа хаттар дара сан, Изнаур Несерхоев. Да, ира вай хьалха Ӏийна Ӏелим саг ву-кх. Цуьнгахь лаьцна хӀума дуй хьан боху, суфист-м вацара иза. Да, Изнаури Варандой хьалха ваьлла хилларг ахь вуьйцуш хиллехь, иза ву моьттуш ву-кх со, и суна фамили дага ца йогӀу суна Изнаури. Иза валехь, иза суфист хилла ца хилла ала ца хаьа суна, бакъдерг аьлча. ТӀаккха иза муха хиллехь, цо цхьацца яздина, цхьацца кехаташ, цхьацца жайнаш ду дисна. ТӀаккха иза муха олу цунах ала. Но тахана лелош долу хӀуманаш лелош-м ца хилла цо, я цунна мукъарлонаш еш ца хилла цо, я цу юкъахь дакъа лоцуш а ца хилла цо. ТӀаккха муха олу цунах ала, доккхий вирдехь хиллий, я, не знаю, муьлха вирдехь хилла ца хаьа, но цхьа билггал хууш хӀума дац цунах, но ер хӀуманаш лелош-м ца хилла, цунна жайнаш тӀехь хьагуш дерг, и къамел ду-кх, хьалха мацахь дешна ас цунна и цхьа «Вакъиат ас-Сибирь» олуш. Сибрехь цо язйина хилла долу жайна. Цхьацца хӀуманаш цо юкъера, цхьацца меттигаш хьоьжуш, толлуш. Европехь бераш, так, иза элира вай, иза элира вай, и дӀагӀерташ бара-кх уьш. И дӀагӀерташ бара-кх уьш боху, цаьрга дойтуш ду и. Юха АллахӀ сихонца шай Сан уьйцийла цетак, цунах сенах лаьцна дуьйцуш ву цхьа. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, са ваша Аллах. Дала Ӏалаш дойла шу, Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик, дика мел дош аьллачарна массарна. Абу Саид-Али. Цхьа шу хаттар дан мегар дарий? Доцца. ХӀинца болу вайн баккхий нах буй? Царна бехказло ю хӀинца, ширкаш деш лелаш болу баккхий нах буй? Шайн дин ду бохуш ду хьуна. Шуна гӀо а, шу кегий ду бохуш. Лелаш болу баккхий нах бу ас буьйцу ас. 20 шаре бахана, 40 шаре бахана, 70 шаренга бахана, иштта баккхий нах бу ас буьйцу ас. Царна бехказло яа ю хӀинца? Бехказло доккхачу ширк тӀехьа, доккхачу ширк тӀехьа, хьажалахь. Доккхачу ширк тӀехьа таханна цхьа а бехказло яц, воккхачунна а, жимачунна а и хьекъал кхеташ мел ву, дӀадуьйцуш дерг кхеташ мел ву. ТӀаккха иза и бехказло мацахь хиллехьа а, боху вай, мацахь хиллехьа а, масалан, Советский Союзехь хиллийла баккхийчу нахана хьалха, Сибрехь боьлхучарна кхечанхьа, цу хенахь дин дӀа ца кхаьчча, я дӀакхача агӀо боцуш, цхьа а тӀебоьдуш некъ боцуш хиллехьа а, боху вай, и бехказло хиллехьа а, тахана иза цхьанна агӀора хуьлийла дац. ХӀунда аьлча тахана санна, тахана ахь буьйцуш болу баккхий нах буй, тхуна тхан дин чӀогӀа хаьа бохуш болу баккхий нах тахана YouTube чу а бевлла, шорташ листать деш бехаш бу, масалан. Кхета, дийнахь а, буьйсанна. То есть и цо хӀун гойту? Цо иза и тӀекхача агӀо хилар гойту цо. ТӀаккха YouTube иза элементарный пример ю иза. Кхета, и телефон керахь мел ю, и телефонна вайн ма хаьара тахана 2 шо кхаьчна долу бер а, 40 шо кхаьчна воккха саг а, тахана полный доступ йолуш, милла хӀума хаа йиш йолуш, цхьа пӀелг тӀетаӀа бичхьана. Ой, хьалха ас дийцаре, цхьа пӀелг тӀетаӀа бичхьана. Хьуна гӀазкхи маттахь маьӀна луш, то есть гочдеш, цул тӀаьхьа тафсир деш гӀазкхи маттахь. Цул тӀаьхьа Ӏарбу маттахь муьлххачу хьуна дийш долу тафсир луш, тахана Къуръан иштта лаьтташ ду-кх, масалан, муьлхха гаджета хьайиллича, цу чохь долуш ду-кх иза тахана. Тахана бехказло муха хила, Ӏеламнаха бехказло. И Къуръан дӀа а кхаьчча, даже Ӏарбу маттахь, и Къуръан дӀа а кхаьчча, и дин ду аьлла хезна йолу меттехь, и бехказло дӀайолуш йолуш ду. Ткъа тахана дин дуй хаьа, элча вуй хаьа, Къуръан дуй хаьа, цу чохь дуьйцург хаа йиш ю, массо а хаа йиш ю-кх тахана. Ткъа тахана даккхий долуш долу хӀуманаш тӀехьа, Дела воцучу кхечуьнга кхайкхар, масалан. Даккхий долуш долу, Дала Къуръан чохь дийцина долу, Делан элчан заманехь, билггал Делан элчан заманехь хилла долу ширкаш ду-кх уьш. Иша тахана а цунна бехказло ю бохуш волу саг, цунна ца хаьа бан дигаш. Бехказло ю, дика ду, бехказло ю цунна бохуш верг, вуьтур вай, иза ма Ӏадуьтур вай, иштта аьлла Ӏеламнах бу хӀан, тахана дӀакхачаза ду, массарна дӀа билгал дан деза, хӀоранна шен маттахь билгал дан деза, баьхна вай. Амма и ша и ширк деш волу саг вуй, ширк деш волчунна цхьа а агӀо ма баций цунна. ХӀун бехказло хир ю цунна? Тахана иштта дин дӀакхаьчча долуш. Муххале, и дӀакхаьчча хорошо, дӀакхаьчча ма хуьлуьйту вай. Къуръан дӀакхаьчча хуьлуьйту вай. Ца дог ца доцу цунна, Къуръан хьан делла дог ца доцу, цхьа хӀума дан дог ца доцу цунна. И тахана дийнахь буьйсанна цунна лерг дууш дӀадуьйцуш ма ду иза. Лерг дууш дӀадуьйцуш ма ду иза. Тахана хьан YouTube хьайиллича, меркӀел беттало хьуна дин дуьйцуш берш. Instagram хьайиллича, меркӀел беттало хьуна дин дуьйцуш берш. Тахана хьуна лаахь ца лаахь хезаш ма ду иза. Лаахь ца лаахь, царна дезахь ца дезахь, оцу муьжгийн Ӏедална дезахь ца дезахь, тахана нахана чу кхочуш ма ду уьш, хӀоранна а чу кхочуш ма ду уьш, Делан Элчано ма аллара, къематде тӀе догӀур ма дац хьуна и дин хӀоранна а чу кхаччалц аьлла. Чу кхаччалц аьлла. Тахана чу кхаьчна ма ду, хӀоранна а, хӀора беран, воккха саган, жима саган, массеран керахь ма ю и, масалан. И аппарат. Цундела царна цхьа а бехказло яц. Валлаху аӀлам. Абу Халид, хаттар дала мегар дара цхьа. Сабар де, цхьа минота нах. Кху Европехь нохчийн мотт хууш, и керстанех мотт хууш боцуш нохчий бу, и шаьш адамах зависит деш а ду. Ма ала шайна ца хуург дерг ма язъе, ца хууш дерг боху. Кхузехь яхь йолуш суннатехь вежарий бу стабильно маьждигехь болуш. И цхьа нунах дуьйцуш моьттуш, походу. Овшах тӀом беш бу моьттуш чу беш. По-разному бывает, бывает те, кто знают, те, кто не знают, просто нельзя говорить во всех местах, бо. Да, ваша жуьгти армянин, цу шина къомера йоӀ яло ца мега аьлла хезна суна. Жуьгти армянин, Дела армянин цхьа а хӀума дац цунна цо хьакъехь деана. ТӀаккха израильтянин валахь, армянин валахь, цигахь цхьа къестош динехь деана цхьа а хӀума дац. ТӀаккха бусулба хилчахьана. Бусулба хилчахьана, ша дина долу никахь кхочуш хир ду бусулба хилчахьана. Валлаху аӀлам. Галбовлуш, галбовлуш. Ну, дукха иман долуш а бу боху. Ассаламу алейкум, шен къинхетамах ма дохийла шу, вежарий, Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик, Абург. Цу цӀера хьаоьхуш ма буй, аш буьйцу иман доцу нохчи. Нохчи реза вац вайшинна. Нохчи ву со аьлла. Делахь бан боху уьш хьаоьхуш, иман ду ма ца багӀи вай, цхьа болчеран. Нохчийчохь иман ду ма ца багӀи вай. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Вежарий, массарна. Ма де хӀуманаш боху. Так, тахана со волччохь маьждигаш ду суннат бен вежарий бу. Тхо-м чисто Яхья волна тӀехь ду боху, так что ма лела тхуна боху. Тамам, бусалба пачхьалкхаш тӀе ма ца лоцу боху. Тхайга хаьттича, тхо доьзал цӀа Ӏамор бара оха. Делахь, тӀе ца лоцу хьуна. Цундела тӀе лоцуш ма бац и цара. Цу керстанаха хӀоттийна вайна иштта цхьа муха, цу мышеловка ю-кх иза. Муха хир бара, цхьа беда буьйцуш болу дарг хуьлий ша, мича эккхар бу ца ховш. Я ву боху меттехь нехча йогӀу, меттехь, короче, капкан йогӀу. ХӀинца бусул махкаш хьо ца кхачийта, шайн ма-хуьллу бахьанаш леладина-кх цара. Тахана цхьа мохк бац цхьа бусул, ойла е. ХӀинца европейский махкаш ду, цигахь цхьа низам ду-кх цигахь лаьтташ, хӀинца как бы вайна доступный долуш низам ду-кх иза. Хьо тӀе воьду, хьо тӀе лоцу, хьо дӀа-м гӀо а до хьуна, чу ваха, тӀе йоха, массо а ло хьуна. То есть адаманна, муха цунах ала, цхьа доьхна доьшуш долу адаманна, цхьа уггар чӀогӀа оьшуш долу хӀума хуьлу-кх хьуна цара луш дерг. Цхьа мохк баккха, цхьа мохк баккха, бусулбачу нехан, бусулба бу бохуш болла, цхьа мохк баккха и хӀума деш. Кхин хӀума а дац, хьо дӀавахча, хьо хьайн чоьтахь Ӏаш хилча, хьайн деша а доьшуш, хьайн болх беш хьо Ӏаш хилча, хьо вуьтуш мохк бац. Ахьа-м дац, хьо тӀелацар-м дуьйцуш дац, хьо вуьтуш мохк а бац бусулбачу махкаш юкъахь. Ткъа цундела цхьана меттехь, масалан, я хьуна пособи луш, я хьоьга мотт, масалан, Ӏарбо махкаш ду-кх, масалан, да? 20 сов Ӏарбо мохк бу, цу юкъахь цхьаъ яц-кх, масалан, хьо тӀелаьцча, хьоьга элементарно мотт Ӏамабе олуш. Ӏарбо мотт, я бусулбачу нехан мотт бу-кх иза, масалан, да? Цхьа мохк бац-кх хьоьга социальный шай, цхьа программа йолуш, кхидерг долуш. Ахьа цхьана ах шарахь мотт Ӏамабан хьуна, ВНЖ лур ю хьуна бохуш, масалан, цхьа программа йолуш. Цхьа мохк бац-кх элементарно. Муххале лайшан, болх бан дӀабахана болу нах, масалан, шайн шабашке бахана болу нах, Бангладешера, Пакистанера, на, цхьа къе махкашкара хьаоьху цига, Дубай, кхечу нах, масалан, Сауди нах хьаоьху. Цигахь хьал муха хила хьайшун. Оцу бангалша, Ӏарбошна шайн бангальский мотт Ӏамабо-кх. 20 шарахь цигахь Ӏаш хуьлу иза, Ӏарбо мотт ца хаьа цунна. Масалан, болх беш ву иза, дийнахь, буьйсанна болх беш ву иза. Пакистанца хьаво пакко шен мотт Ӏамабо саудийцан, масалан, я дубайцан, масалан. Цигахь 20 шо дехкина волу, масалан. Цундела иштта хьал ду вай дерг. ТӀаккха иза вайна тӀе хӀоттийна иштта цхьа муха хир дара цунах, цхьа кхин бакъ болу меттиг боцуш санна дуй, и шаьш керист наха тахана гой шуна, тахана вай ма дац и царна оьшуш дерш. ХӀа, тахана воккха хилла 30 шо кхаьчна волу саг цига дӀавахча галвала, хӀа, ца вала меттигаш дуккха а бу-кх цигахь, обязательно галвер ваьлла хӀума дац. Но оцу саги бер ду царна дезаш дерг. Хьан бер ду царна дезаш дерг. Хьо хьайн зудчунна царна мохь тухуш, ахь дов ма дехкинехь, я ахь цунна цкъа тӀара ма тоьхнехь, хьан йогӀу полицица хьан бераш дӀахьокху. Всё. Ваьлла хьо, хьайн диъна долу дахар диъна ваьлла хьо, хьайн диъна пенси диъна ваьлла хьо, пособи диъна ваьлла хьо. Цул тӀаьхьа кху дахарх хӀун чам кхетар бу цу сага, масалан, боху вай. Ну, хуьлуш дан ма дай, дукхачу хьолахь, дукха лелаш ду-кх, даьржина ду уьш, нахана юкъахь дац ала йиш ма яц вай. И ду вай дуьйцуш дерг. Бизнес или абу ахча бахьана долуш дукха, и ахча луш дацахьара, хьуна гур дара-кх хьуна боху, цхьа нохчи хир вацара Европе. Иза а бакъ ду. Алла реза хуьлийла, баркаллаху фик, Башаев. Дукха хан дуьйна Яхьъя ответ деш вацара боху, связи хилар цунна, хьал муха ду те боху, цхьа проблема яц цунна, яц и боху. Яхьъя зӀене хьо моьттуш вацара со. Бусалба стагана муьлхачу къомера йоӀ яло мега баха. Шен къомера яло мега-кх. Ша верг ву. Вала цхьа. Сайд-Ӏали, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. И оха Инстаграм чохь лелаш волу шайх Яхьъя вац, цунна ладогӀа мега те? Ца ала мега ас хӀума. Провокационный вопрос дара. Ца ала мега ас хӀума. Цунна хьокъехь оха билггал дина, охьа диллина Ӏелаш хӀума догӀу аса. Дела, вай гергара стаг ву, кхуза Европа ву. Цунна ма догӀу. Цунах бара шуьга ладогӀу цо соьга. Цунах хаьттинера аса. Дела, Яхья, цхьадолу хӀуманаш тӀехь, такфир вопрос тӀехь сов тӀе хуьлуш ву, иза цунах билггал динера, дӀа а дийцинера. И цуьнгахь долуш долу гӀалаташ билггал дина, массо а охьа диллина Ӏелаш хӀума ду вай. Аса дӀатосур ю хьо зӀене ваьлчахьана, цунах лаьцна дина долу къамел. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Привет из Газы. Бо, извините, я не понимаю, что вы говорите, но вы кажетесь порядочным человеком. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху мин иля Газза. أنا أفهم اللغة العربية. أسأل الله رب العرش العظيم أن ينصركم ويثبت أقدامكم ويشفي صدوركم ويشفي مرضاكم ويتقبل شهداءكم. И муха эр ду, ваша Яхья, ма лела боху суна, АллахӀ дуьхьа дукха везаш. АллахӀ дуьхьа дукха-м суна а везара иза. Дукха везар ма ца тоьа. Дукха вези ца вези ма дац вай дин. Вай дин нийсой, харцой ду. Махка. Так, ваша конкретно цхьа хӀума ала чӀогӀа важно дара. Шаьш де. Делахь, тахана, масалан, хьуна тӀе Ӏазап дина, хьоьга, масалан, ахь болх ца бахь. Ахь болх ца бахь, масалан, хьуна сийсазвийр ву хьо, масалан, хьийзор ву аьлла, хьуна цо билггал иза дуй хууш, хир дуй хууш хьал далехьа, царна и дош дӀа а делла, Делан Элчано алара, и дош дӀа а делла, хьай дог хьан паргӀат хилчахьана, дог цӀена хилчахьана, хьо и дан ниет долуш а ца хилчахьана, и, масалан, цхьа ала йиш йолуш долу хӀума ала аьлла, хьо кӀелхьарвала, хьан агӀо леличахьана ваьлла-кх хьо, масалан. Масалан, иштта меттехьа тахана хьуна тӀебеш Ӏазап долуш, тӀедеш Ӏазап долуш, меттехьа хьуна Делаца накъост ву АллахӀ Дала хьуна магийна хилча, Суратун-Нахьл чохь. Хьуна Делаца накъост ву магийна хилча, хьан дог синтеме долуш, хьан дог синтеме долуш, багаца ала магийна-кх иза, маттаца ала магийна-кх иза АллахӀ Дала. Шен хьокъехь долушехь. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта метта Ӏаммарина, иштта Ӏаткъам бин, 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 масалан, Ӏазап дин, дин, дин. Цо аьлла-кх Делан Элчан дош аьлча, цо аьлла-кх, я РасулаллахӀ, цара вита-м ца витира ша ца аьлча. Цара юха а де аьлла, юха а аьлла, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иштта хӀума, масалан, мотт тухур бу, кхидерг дийр ду суна, шу дукха деза там и так далее, аьлла, шен кӀелхьарвала цо бахьанаш дичхьана ца, цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик, дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. Дела, ас ботт чу хьажа кхийтина вац шуна со уже 30. Цхьанахь чуй, 30 цхьанахь чуй, 15 вукханахь чуй хаттар ду шуна цу YouTube чуьрчара. Вита-м ца вити со. Абу Халид, хаттар дара сайн цхьа икрах вопросах лаьцна. Именно иза кега динера ас иза. Цхьа Ӏеламнаха юкъахь къовсам буй я кхийтар со цуьнгахь. Иза уггаре хӀинца генара лаьтташ, икрах уггара генара лаьтташ, цхьаболу вежаршна ас хӀинца къамел дечу хенахь. Цхьа непосредственно тӀехӀоттаделла а доцуш стагана икрах ду олу-кх цара. Цунна хила мегара иза бохуш. Иштта аьлла цхьа Ӏеламстаг а вуй. Хила мегара-кх аьлла, тӀехӀоттаделла а доцуш, хила мегара-кх аьлла, иза икрах хуьлуш дац. Икраха тӀехӀоттаделлачул тӀаьхьа, имам Ахьмада ма-аллара, Ӏазап динчул тӀаьхьа, хьо кера ваханчул тӀаьхьа бен хуьлуш дац икрах. Цхьа хила мегара-кх бохуш, я дӀавига мегара бохуш, я кхерам бу бохуш, цунах икрах ца лору цунах. Икрах кера ваханчул тӀаьхьа бен хуьлуш дац, единогласно. Кера ваханчул тӀаьхьа, Ӏеламнаха цхьаболчара долуш доцуш лерина иза. Ӏазап динчул тӀаьхьа тӀаккха уже массарна гергахьа иза икрахӀ лоруш ю. Валлаху аӀлам. Баракаллаху. Ва фика баракаллаху. Ваша, нехан пачхьалкхахь ву со. Сайн ийман вахьдаьлла, ламазехь хушуъ ца хуьлу суна, Къуръан деша Ӏамадагахь ву со. Амма дӀатоьтту массо а хенахь, алхьамдулиллахӀ ду аьлла, алхьамдулиллахӀ ду аьлла декъаза хьал дац, Делан къинхетамца ду аьлла декъаза хьал дац бо. Хала дацахь, хазачу кепара керла доккхур дарий ахь бо, мел оьшуш хӀума ду суна иза. Хьо ма цхьа леррина хьехам беш хьал ду моьтту суна. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ӏалаш девш, Алла реза хуьлда. Яра дуьа деш болу, сагатдеш болу, массарна юха тӀаккха а боху ас, хьалха дуьхьара ду, волавеллачу хенахь элира ас иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сагатдечарна Алла реза хуьлийла, Дала шен дуьхьа дойла. Массарна юха тӀаккха жоп дала ца волу. Массарна кху чохь хезча, баркалла ала лаьара суна, сагатдечу массарна. Вай тахана, вай керахь дерг, вайга далаш долу гӀо дар, орц даккхар, дуьа дар, вайга далаш дерг дичхьана вай девлла, тахана вай массеран бала бу-кх иза. Тахана вай массеран бала бу, тахана вай мел долу къам махкара доккхуш, вайна тӀе Ӏоттаделла хилла ду иза. Вай массеран чур берш махкара баьхна-кх тахана. Цул тӀаьхьа мел хан яьлла, 90 шо даьлла-кх, масалан. Я 90 шо даьлла-кх. 90 шо даьлла вай массеран нах, вай массо а къам махкара даьккхина хилла ма дай вай. Тахана пхи доьзал бу махкара баьккхинарг. И мел долу къам махкара даьккхина хилла ду-кх вай. Лазаме дуй, лазаме ду, хала дуй, хала а ду, цхьа шеко яц цу тӀехь. Аллах Дала деллачунна вай реза ду. Цундела массарна Аллах реза хуьлийла ала лаьара суна. Массарна Аллах реза хуьлийла. Тахана вай Делан дуьхьа лелаш ду. Я цхьанна дуьхьа арадевлла дац, я цхьаммо тӀеӀаткъам бина арадевлла дац. Вай тӀехь долуш долу ваджиб кхочушдеш ду. Тахана со дӀавалахь, со саннарг дӀавалахь, тахана вай массарна тӀехь долуш ваджиб ду-кх хӀара. Тахана маттаца дечу хенахь маттаца дина, дегӀаца дечу хенахь дегӀаца дина, вайна дуьхьало яр вайна тӀехь ду, иза Ӏаддито йиш яц. Ӏаддитича вайна массарна а къа ду. Цундела вай массеран ваджиб ду-кх хӀара. Вай кхиалча, вай дӀакхаьччхьана девлла. Сийлахьчу Аллах Дала сагатдечарна массарна Аллах реза хуьлийла. Дакъа лаьцначарна, дуккха нах бу дакъа лаьцна, зӀене бевлла, сагатдина, шайга далаш дерг дина, гӀо дина нах бу, алхьамдулиллахӀ, тахана цу хӀумано синтем бо-кх хьуна, дог хьоста синтем бу хьан. Йитина зудчо маца йиш ю захалонна шена тӀедита боху. Я и доьзалхочух елахь, маца йиш ю хилла цунна захалонна хьехадан боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Леан. Зудчо захало тӀедита, зудчо захало тӀедита йиш ю, ша йитинчул тӀаьхьа, берах яцахьа, кхо бутт, кхоуза ша цӀанъеллачул тӀаьхьа, йитинчул тӀаьхьа, кхоуза цӀанлой иза ламазан. КхоалгӀа ша ламаз долийначул тӀаьхьа, цунна шен захало тӀелаца йиш ю. Дала Къуръан чохь хьахдинарг иза ду. И берах елахь, цунна кийрахь доьзалхо валахьа, цунна ша паргӀатъяларца, доьзалхо вахьавилларца, цунна захало тӀелаца, тӀедита бакъо ю цу зудчунна, валлаху аӀлам. Аллах Дала Ӏалаш дойла шу боху, хаза хьехам бо аша массара а, Фатхьуддин, хаза ладогӀа дог ду, къаьсттина боху, вай цӀахь деш вуй иза боху. Ву, вай цӀахь дешна ву, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ЦӀахь дешна ву, Египтехь дешна ву, тхоьца, шайх Абдулла ГӀулаьфица дешна ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дар, доӀа деш хилча куьйгаш хьалаайба дезий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Куьйгаш хьалаайбина доӀа дан йиш ю хьайна лаахь. Хьалаайба дина, доӀа дина меттиг ю, Делан Элчано доӀа дина меттиг ю. ТӀаккха хьайна лаахь хьалаайдо, хьайна ца лаахь ца айдо. ТӀаккха вуьшта айда йиш йолуш ду-кх уьш. Дала магадина ду иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деш хилла ду иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Обарго боху, сан ваша, Дала ийманехь собар лойла шуна, шу цӀерачарна. Сан хаттарна эфир дӀаяьлча жоп лур дарий ахь? Всё, лур ду, иншааллах, собар де, закрепить донер. Закрепить вопрос. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Дала Ӏалаш дойла шу, Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Так, Абу Къудами связь далар нийса ца дира ахь, ва алейкум салам ва рахматуллахи. Нийса ца дира хьуна, ахь цул тӀаьхьа дуьйна зӀене хилла вац хьуна со Абу Къудамица. Кху чохь ву моьттуш ву со, суна Telegram чохь вуй, вац аравелира. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Муж унижает, оскорбляет жену на каждом слове, боху. И в гневе перекидывает всё на жену и говорит, что хочет жениться, так как жена униженная и не заслуживает уважения. Оцу саго и хӀумаш пайда боцу денна, нанна дуьйцуш. Иза тӀе хьийзош хилча, цуьнца Ӏий де дац бах. Ша хӀун дан деза те боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Валлахи, и хӀуманаш. Собар де лахча. هل تستطيع قراءة العربية؟ لازم. نعم، أستطيع قراءة العربية. أنا رددت عليك بالعربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي، вай цӀахь лелаш ду хӀара хӀума хьам баьккхина бохуш. Дагадик дац. Муха? Дагадик дац. Дол диллит вол бохуш. ДегӀ дика дац аьлла, ша лугӀар, наверное, да. Дол диллит бохуша. Цунах Алла реза хуьлийла боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дол диллара цхьа бу болуш хӀума дац динехь деана. МухӀли цхьа тӀехьаьжча, цхьа бозбуунчаллах тера хӀуманаш ду уьш, цигахь доьшуш дерш аяташ делахь а. Цхьацца аяташ санна хӀуманаш доьшу цигахь, но и цхьа бахчалг лелош, и цхьа хӀуманаш тӀе а детташ, тӀе хьалабаьлли, вахьабаьлли бохуш, цхьа хӀуманаш юха цхьа тӀегӀало, цхьа сирмикаш хьийзош, туьха детташ, цхьа тайп-тайпана хӀуманаш ду-кх цу юкъахь лелаш. Ихлас, Фалакъ, Нас доьшуш хезна суна и доьшучара. Амма ша динехь бух болуш хӀума дац цигахь деана. Цхьа а динехь бух болуш хӀума дац деана. Цундела иза лартӀехь дац, леладан мегаш дац, хьам баккхий, хӀоза лерг хилий, цхьа а бух болуш деана хӀума дац цу хьокъехь. Алла собар лойла, баракаллаху фик, Алла реза хуьлийла. ГӀовшах доьгӀнаш декхар дукха боггар деза до. Так, иза вай дийцар. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Так, иза сан жоп делира. Ассаламу алейкум. Абу Халид. Хьайна вопрос ца лохь, дӀайолуш го-кх суна эфир. Ма дийца хьан што ца? Дал ца дери цхьа ши вопрос. Кхин цхьаъ ду кхуза. Ма дийца хьан што ца? Кхуза, собар де, почти волуш лаьтташ вара со вам. Окей, окей, проблема. Ажла, цхьа ши кхоъ би ца дисна кху чохь, бот чохь. Салам алейкум. Ас жену оскорбляет жену, кхузахь суна цхьаъ бан деза, цхьа проблема конкретно кхузахь хӀун ала деза. ТӀаккха, масала, дена нанна детташ, зуда хьийзош, принижать деш, ца веш. Валлахь, и лартӀехь дац, муха дийча, хила дезаш дац иза. Тахана доьзал чохь иштта долу хӀуманна тӀехь доьзал лоттийла дац. ХӀунда аьлча иштта долу доьзал гена гӀур бац. Гена гӀур бац, иза боьхна доьзал бу. Цундела тахана Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, «خيركم خيركم لأهله», аьлла-кх цо. Шуна юкъахь гӀолехь верг шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна аьлла. А тахана вай мел дерг бӀостанехьа ду. Вай арабевлча, цхьа чӀогӀа дика кӀентий хуьлу вай, сунна, машалла, иншалла бохуш. Вай чу ма кхаьччахьа цхьа, короче, цхьа дракон хуьлу вай. Цундела иза лартӀехь хӀума дац иза. ЛартӀехь хӀума дац, тахана чохь ша верг ву шуна. Сагга чохь ша верг ву шуна. Арахьа цуьнга шен лицемерие дала, мунафикъалла лело, ши юьхь лело, мосо хӀума лело. Амма шен чохьа ша верг ву шуна. Цундела цо шена мах хӀотто беза, цо шен чохь ша лелош долу хӀумане хьаьжжина. Валлаху аълам. Ассаламу алейкум, вижина Ӏалаш волуша, ламаз муха до боху. Предстоит операция через 2 недели, и там первый день вообще нельзя вставать с кровати, бах. И можно ли в таком случае совмещать намазы, бах? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Вижина Ӏуш ламаз муха дан деза аьлча, бӀаьргашца доккху цо ламаз. Масалан, шен Ӏаркъал Ӏес Ӏилш валахь, шен аьтту балахьа, къиблане дӀавуьрзина, агӀон тӀе вуьжур ву, и ша Ӏаркъал Ӏилш валахьа, масалан. Шен ният а дина, масалан, шен пенах ши куьг тоха меттиг елахь, шен пенах ши куьг тоьхна, шен ламаз эца ният а дина, и ши юьхь тӀе хьаькхна, шен куьгаш лелаш валахь, и дийр ду цо, ватахь иза дийр дац цо. Шен ламаз эца ният дийр ду цо просто. Цул тӀаьхьа ша ма-Ӏиллара Аллаху акбар аьлла дӀа а диркина, и шен ламаз доьшур ду цо, и всё. Бисмилла доьшу, Фатихьа доьшу, Аллаху акбар, цул тӀаьхьа самиӀаллаху лиман хьамида, аттахьият доьшур ду цо. И шен ламаз шен кхоччуш ма-дарра ламаз дийр ду цо, шен муха цунах бӀаьргаш царна эр ду-кх вай. БӀаьргаш царна, хьекъал царна ду-кх цо ламаз иштта меттехь. Иштта шега даллачу агӀор дичхьана ваьлла-кх иза. То есть хьалагӀатта цунна йиш яцахь а, шега даллачу агӀор ламаз дича ваьлла иза. И совмещать дан мега аьлча, совмещать дан мегаш ду цунна. Валлаху аӀлам. ХӀама баьккхина бохуш ду хӀума вай дийцар. Так, цунах вай жоп делира. Хочу спросить насчёт намаза, точнее, правильно ли я его делаю. Дело в том, что я живу, работаю в Москве, работаю в такси. Вопрос такой, можно ли делать намаз, сидя за рулём авто, не поворачивая при этом автомобиль в сторону киблы? Бывают моменты, когда это невозможно, когда ты в центре города. Были ли у вас такие вопросы, как быть в таких ситуациях? Баракаллаху фик за ответ, желательно в развёрнутом виде, боху. ГӀазкхи вуй те, ассаламу алейкум, язина. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Нохчий ма далур ду вай, кхета, кхета, ца кхета, нохчий ду кхера. ТӀаккха ша вегӀаш волуш ламаз дан мегаш дац вай ма хаара. ВегӀаш волуш ламаз дан мегаш вац иза, охьа вуьрсина дан йиш йолуш далехь иза. Охьа вуьрсина дан йиш йолуш иза далехьа, фарз ламаз вегӀаш волуш дан йиш йолуш дац. Иза фарз ламази бехкам бу, иза когаш тӀехь дан дезаш хилар, гӀеттина волуш дан дезаш хилар. Ткъа цунна илла-билла иза гӀеттина дан йиш йолуш иза вацахьа, тӀаккха кхин бен мегаш дац иза. То есть я цомгуш ву иза, я, масалан, йоьдучу машена чохь ву иза, шен керахь хӀума дац цунна, масалан, иштта, я пробка юкъахь лаьтташ ву иза, масалан, сацо йиш яц, вистхьа яккха йиш яц, иштта меттехьа ламаз хан ца яхар дийр ду цо, масалан. ТӀаккха хӀинца иштта яр санна долу хьолехь хилча, ша иштта меттехь хир ву аьлла хетча, масалан, кхераш ву кхера хьагуш долу суртехь, Москва вайн ма хаара, цхьацца издевательский хӀуманаш хуьлу. Ну, цигахь цхьа тӀебетталаш нах-м хир бу аьлла ца хета суна, но эхь хеташ, кхераш ву-кх нах, масалан, ламаз дан. Иштта меттехь цу центрера дехьа-сехьа а ваьлла, ламаз дийр ду цо. Я цунах, масалан, хьалал кафе чу а вахана цунах ламаз дийр ду цо. Я межиге, я ламазан чу а вахана цунах межиге ламаз дийр ду цо. То есть агӀо йийш ву, цо а дина ламаз гӀеттина волуш дан дезаш ду, лаьтташ волуш дан дезаш ду, точнее. ТӀаккха и къиблате дӀавирзина хила везаш ву иза. ХӀинца окхо дуьйцуш долу хӀума дуй, и суннатан дан йиш йолуш ду. Къиблате дӀа ца воьрзуш, машина чуьра охьа ца вуьрзуш, ша ма вадда, ша дӀавирзинчу направленехьа суннат ламаз дан йиш ю, Делан Элчано дина меттиг ша юьйш. Амма фарз ламаз хьокъехь иштта деана дац. Фарз ламаз ма хуьллу лаьтташ волуш дан дезаш ду, валлаху аӀлам. Нохчи нохчи болчу хьошалла баьхкича, я Аллах, совчу ма дац. Нохчи нохчи болчу хьошалла баьхкича, церан чуьра беро нохчи мотт дика буьйцу бохуш, цец буьйлуш, тӀим даьлла вай гӀуллакх боху, хьалха яздина моьтту суна. Европерчарна шайна луьйш хаза ца хетахь боху, я оттуда же боху. Суна ле ма лелаш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дала Ӏалаш дойла шун, Аллах хаза ца хета, аза элира вай. Ассаламу алейкум, Абу Халид, Аллах гӀо дойла шун. Аллаха зенах, зуламах лардойла шу, Аллах гергаш нахана гӀо дойла, Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если я во время намаза ощутил, как будто выходит воздух, но только слегка, звука не было, а нос забит, и не могу ощущать запаха, считается ли мой намаз или нужно переделывать? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Можно на чеченском. Ша вай Делан Элчано ма аллара, алейхиссалату вассалам, ламазехьа, и цхьа хӀума шена тусала аьлла, хилла сахьабичуьнга аьлла цо, хьайна аз хаззалц, я хьайна хьожа кхетталц, ламазера ара ма валалахь аьлла. Масалан, хьан хьожа кхета вариант яц, хьан я хьуна аз ца хезна, я цхьа хӀума ца гӀовгӀа ца хезна хьуна, да цо хаа деллах, цхьа туса деллах хьуна, туса даларх ламаз духуш дац. Туса даларх ламаз духуш дац. ХӀунда аьлча оцу хӀуманна тӀе хӀоттийна шайтӀа ду. Оцу хӀуманна, и хьуна туса далича дуй, хьо цхьа ламаз кирара долуш туса далича, билгал шайтӀа ду, Делан Элчано билгал ма дарри. Ткъа цундела цунна хетаршна тӀе а тевжина ламазе аравала йиш яц. Валлаху аӀлам. Так, хьан хаттар, Сайфулла, хьан кхечир мачу мусса. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз деш. Меллиг оху чу вели моьтту суна боччура. Са дӀайоьшу вуй хошан, са дӀа чекхволуш ма вац акхар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз деш дуьтуш йолу зуда, цунна хӀун дан деза боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ламаз деш дуьтуш йолу зудчунна хьехам бан беза. Хьехам бан беза, хьехар дан деза, иза мегаш доций, иза динах вухуш хӀума дуй, дӀахаийта деза зудчунна. ДӀахаийта деза, хӀунда аьлча Иза даккхийчарах ду. Тахана дича долош волу сагам ещё цхьа Ӏелимашна юкъахь разногласие ю, и ламаз деш волчул саг керист ву аьлла ма хаари, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ду, бусулба сагани керист сагани юкъахь дерг ламаз ду, ламаз дитинарг вай дин дитина ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду иза. Бусулба сага и цхьаъ бен йоцуш йолу, хӀора дийнахь е езаш йолу Ӏамал ю-кх и цхьаъ бен йоцуш йолу. И цхьаъ бен Дала ехна яц бусулба сагера Ӏамал хӀора дийнахь е езаш йолу. И цхьа Ӏамал ю-кх вай ларъе езаш, и пхи ламаз дуй. ТӀаккха болхана тӀехула а гӀотто деза вай иза, ахчана тӀехула а гӀотто деза вай иза, муьлххачу хӀуманна тӀехула даккха дезаш ду-кх вай иза. И ламаз дуй, и пхи ламаз бен дац вайгара дехнарг. Иза АллахӀ Дала ма хуьллу вайна атта а дина, вай динехь иза хала ца хилийтархьама, вайна иза дац дан а магадина, иза тӀетӀоза дан а магадина, иза оьшахь ши ракаӀат дан а магадина, иза оьшахь тема дан а магадина, иза оьшахь вехаш дан а магадина, оьшахь Ӏалаш дан а магадина. Оццул вайна АллахӀ Дала атта дина, иза атта дина хилар билгало хӀун ю хаьий шуна? И дита мегаш ца хилар билгало ю-кх. Иза хьо логгал, масалан, хьо логгал кӀеза чу вахана хьо валлаш валехь боху-кх вай, масалан, Ӏелимашна хьахдо-кх иза. Хьо логгал чу вахана валлаш валехь ламаз ца дан йиш яц-кх хьан. Кхетий хьо? Я хьо верзина ваьлла цхьанхьа, верзина ваьккхина хьо виснехь ламаз ца дан йиш яц-кх хьан. Хьан чохь са мел ду, хьан бӀаьргаш лелаш мел ду, хьан хьекъал мел ду, ламаз ца дан йиш яц, хьан мел долу дегӀ лелаш дацахь а даже. Ламаз ца дан йиш яц. Цундела цо гойтуш дерг ду вайна, и ламаз дита мегаш ца хилар гойту вайна. Валлаху аӀлам. Цундела и зуда Ӏамо еза, Ӏамо еза, кхето еза, хьехам бан беза, човхо еза, тоха еза, тоха еза, ламаз деш ца хилахь, араяккха еза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сан хаттар жоп делийта боху. Делла хир ду ас, био нохчий. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Так, иза дийцар вай, иза дийцар вай, иза дийцар вай. Так, яра дийцар вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дара сан, вайнех олуш цхьа Ӏадат ду-кх, куьг беркат ду хьан олий. Я куьг беркате ду хьан олий. Иштта ала вахар вуй техьа стаг боху. Динехь иштта хӀума муха дуьсташ ду иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, иштта цхьа муха дийча цхьадолу адам АллахӀ Дала шен цхьа беркат чу диллина хуьлуш ду, амма утверждать дан йиш яц вай, я предполагать дан йиш ю вай и хӀума. Я цунна тӀе хьекхалаш цхьа беркат, хьо беркате ву бохуш, цуьнгара беркат хьаийда йиш яц вай, Делан элча воцург, алейхиссалату. Амма ша адам беркате хила йиш ю, аса беркате хила йиш ю. ТӀаккха Дала Къуръан чохь дуьӀа дитина вайна: «اللهم اجعلني مباركا أين ما كنت», аьлла. Ӏийса пайхамарс деш хилла аьлла. Или Яхья пайхамарс деш хилла, Ӏийса пайхамарс деш хилла: «اللهم اجعلني مباركا أين ما كنت». Я АллахӀ, беркате ве ахь со мичча кхача аьлла. ТӀаккха цхьадолу адамаш беркате хуьлуш ду, АллахӀ Дала беркат деш ду. И шена муьтӀахь хиларе хьаьжжина, иза шена Ӏибадате хиларе хьаьжжина АллахӀ Дала беркат деш ду адамехь. ТӀаккха и беркат хаалуш хуьлуш ду адаман. Хаалуш хуьлу иза. Цхьадолу адам бӀостанехь хуьлу, вочу агӀор адамо тӀелоцуш хуьлу, цхьа, масалан, цхьана вочу хенахь иза гича, масалан. Цхьа муха дог вон хуьлуш, я, масалан, цхьа дог юхадоьрзуш хуьлу цхьадолу адам. А цхьадолу адам муххале и гича самукъадолуша, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «هذا من فأل الحسن», аьлла цо. Иза дикача, хорошее суеверие аьлла, иштта маьӀна иштта долу цунна, фаъл боху, суеверие боху ду, мегаш дерг ду-кх иза, мегаш дерг ду-кх иза, иштта и цхьа муха олу цунна ощущение дуй вай, вот и ощущение хилар мегаш ду. ТӀаккха иза хуьлуш ду иза адаман дуй, цхьадолу адамехь беркат хеташ хуьлуш ду иза, Дела, масалан, ма беркат де ахьа суна тахана, я ма беркате хили со, хьо суна тахана аларх цхьа, Аллаху аӀлам, иза хетар ду-кх иза, утверждать деш ма дац иза. Я цуьнгахь цхьа беркат ду, я дӀасадоькъуш ду беркат боху а дац иза, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вижен Ӏалаш волуш. Так, иза элира вай, салам алейкум. Иза элира вай. Так, момент, так, гучуваьлла боху. Так, Абу Къудама хазаз могуш-маьрша вуй, хьехам беш хезаш ма вац боху. Ва алейкум салам ва баракатух. Могуш-маьрша ву, иншалла, дукха ца жайна хир ву. Так, Дала Ӏалаш долуш, Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Так, окхунна жоп делира. Так. Так, Абу Хамза, принимается ли такое? Принимается, иншалла, принимается. Так, да, иншалла. По возможности, бо, слушаю эфир. Всё, там Абу Хамзина жоп делла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Я Аллах, чекх долуш ма дац. Кхо ца хеташ со. Кхо хаттар дара-кх сан боху, Алла реза хуьлийла шуна. Мой молочный брат становится махрамом моей сестры, баха. Твой молочный брат не становится махрамом твоей сестры. ХӀунда аьлча, муха хила ду хьайна цигахь? Масалан, хьан нанца иза вакхавиний, иза шу массерий а ваша ву. Шу массерий а ваша ву. Церан нанца хьо яккхинехьа, хьо церан йиша ю массерий а. Иштта хуьлуш ду иза. Хьан йижарий, вежарий, церан вежарий, йижарий хир бац, церан нанца хьо яккхинехь. Иштта аьлча кхетар ду аьлла хета суна, Аллаху аӀлам. Так, когда опускается палец в последнем ташаххуде? Бо, палец не отпускается в последнем ташаххуде, он держится. Я стал путником до зухра, и я уже доехал домой с намерением сделать зухр с асром. Вот так можно, ба? Я стал путником до зухра, ба. Делкъа ламаз далале путник ваьллера ша, то есть новкъа ваьллера ша. Я уже доехал домой с намерением сделать зухр с асром. Мегар ду, то есть зухр дӀачекхдаьлла, хьо юхакхаьчча, асран царна дан йиш ю хьан иза, амма хьо хенахь хьакхаьчча, шен хенахь дича гӀоле ду. Валлаху аӀлам. Абу Халид. Хьав. Эцу хаттаран дополнение йиш ю, цул хьалха долу хаттар дац. Цхьа хаттар. Масалан, хӀинца иштта ваша ву сан. ХӀинца доьзал йоӀ хуьлийла, цунна хьалха хиджаб йила йиш юй, езий цунна или ца оьшу цунна, цу хьокъехь муха ду? Воккхин ваша ву боху ахь? Нанас воккхин. Нанас воккхин ваша ву боху ахь? Нанас воккхин ваша хьан бераш цунна бераш ду-кх. Хьан бераш цунна, то есть деваша санна хуьлу-кх иза. Деваша санна хуьлу хьукм. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. То есть ша дакхор дуй, бер дакхор. И дакхор ву мирас йоцург, кхидӀа долуш долу ахкамаш сацош ду. Мирас бохург ирс эцар ду-кх. Ирс эцар доцург, ирс оьцуш хилла хьалха, цул тӀаьхьа Делан Элчано ирс сацадина, ирс доцург, оцу дакхина долу йиша-ваша, то есть кхидӀа долуш долу хьукм ду, то есть цуьнга маре ян йиш яц цунна, цуьнца сафаре ваха йиш ю цунна, цунна бераш кхунна вешин бераш ду и так далее. То есть цунна деваша кхунна деваша ву, мел долу хьукм цхьаъ ду-кх цушна. То есть гергарло а даже, гергарло а даже, да, масалан. ХӀинца окхунна, масалан, сан, хӀинца хьо цхьана зудчо вакхавина, ткъа цу зудчун цӀийнда хьан да санна ву-кх. То есть, масалан, и цо дакхина дерг йоӀ елахь, цунна йоӀа а цунна да санна ву иза, то есть цунна ненан мар вуй, и цо яккхина волу зудчунна мара, иза а цунна да лоруш ву. То есть цунна мел долу хьукм хьаоьцуш ду цо, и ирс доцург, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Суна просто хьалха иза муха хезира, типа, уж хаздай цхьа. И цхьаьна вахийна волу шиъ вац. И шиъ бен ма вукхеран хуьлуш вац бохуш, цхьа Ӏомадар вай цхьаъ дара иза, уьш вообще со жима волуш хенахь, цу хенахь дуьйцуш дара иза. Кхечеран, типа, оцу шинна бен вежаралла дац, уьш болу вежарий буй, например. Тхойшинна бен вежаралла дац, хӀинца кхин болу вежарий, цуьнан вежарий хуьлуш бац бохуш, иштта Ӏомадар вай цхьаъ. ХӀан, иза цхьа а суна хууш, цхьанна мазхӀабехь дац иза. Цхьанна мазхӀабехь дац иза, цхьа бу болуш хӀума дац, цундела вакхина вега, цунна, масалан, и нийса кхета веза цунах, масалан, тахана цхьана зудчо бер дакхадахь, и бер цунна бер а хуьлу, цунна цӀийнден бер а хуьлу, цунна берийн ваша-йиша а хуьлу. Но оцу берийн вежарий, йижарий кхеран цхьа а саг ца хуьлу. То есть цхьа гергарло, именно оцу беран царна ду-кх, окху мел йолу доьзаллой, цунна да, нана, йиша, ваша, мел йолу цунна хуьлуш бу-кх уьш. Оцу цхьана берийн дуй. ТӀаккха и ду цигахь дерг, амма хӀинца ахьа ма-баххара, цхьана берийн, цхьана да вакхина волу шиъ бен ваша-йиша ца хуьлу аьлла, Аллаху аӀлам, иштта дерг суна хууш вай динехь дац. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ас хаттар лучу хенахь цунна жоп, масалан, деллачул тӀаьхьа цунна цхьа дополнение лууш елахь, любое время дополнять дан йиш йолуш цунна цхьа хаттар дуй, цунна гондахь, масалан, ас дӀадешна долу хаттар гондахь. Ткъа и ламаз деш дуьтучул зуда аьлла, цу цхьа миллион раз делла хилла яра хаттар, ас цунна жоп делла шуна, ца хезинчу юха ладугӀур ду аша. Кхи. Абу Хаж, соьга я и тӀера личку хезна шен бохар ван. Всё. Делахь цунна язъяр тӀера-м даьлла боцчу. Кхин аьлла лаьара суна, Аллах де дукха дезаш шу бу, Аллах Ӏалаш дойла шу бу, тхуна доьӀанаш юкъахь ду шу. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик, джазакумуллаху хайран. Вежарий, Аллах диканца бекхам бойла шуна боху цхьа хаттар дара сан. Майрий, зудий вовшах къаьстина ду. Кхо бер деца Ӏаш ду, ши бер ненаца Ӏаш ду. Оцу ненаца Ӏаш долу ши бер 4 шо, 6 шо ду боху. Ненаца Ӏаш долу. Хьожуш хилалаш. Оцу шинний Ӏедало ахча луш ду боху. Делахь нано шена тоьаш дац, шена тоьаш дац боху и ахча. То шина беран луш долу. Ткъа оцу дас ахча латто дезий оцу берашна боху. И Ӏедало луш долу ахча тоьаш хилчий латто дезар дарий, оцу дас. Хилчи а латто дезар дарий оцу дас оцу шина беран ахча. И пхи шо оцу бере кхаьчначул тӀаьхьа оцу зудчо и ши бер оцу шен хилла волу майрачунна дӀадала мегий, ахь кхиа де аьлла, ахь кхиа де аьлла, важа кхаа бераца, АллахӀ реза хуьлийла боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Хьажалахь. Ша и бер, масалан, и бер Ӏедало гӀо деш хилча, иза цӀийндена, то есть именно оцу берана, оцу семейна гӀо деш хилча, иза цунна тӀера долуш ду муха дийча, тӀаккха и цунна тоьаш дацахь, зудчунна тоьаш дацахь, оцу Ӏедало луш долу ахча, тӀаккха цунна тӀедала деза аьлча, тӀедала деза цо. Масалан, цо цунна 200 доллар ло шина берана, масалан, Ӏедало. ТӀаккха 300 доллар деза цу зудчунна, масалан, и бераш леладан. ТӀаккха цо и 100 доллар тӀедала деза царна, мел кӀезга. ТӀаккха и муххале и бер леладар дуй, хьуна цо деш дерг гӀуллакх ду. Дала Къуръан чохь а, масалан, бер дакхадарна, масалан, шай чуьра ара ма бахалаш уьш, шаьш болччохь биталаш уьш, цара шайн бер дакхош хилахь, царна ял лолаш боху АллахӀ Дала, зудчунна ял лолаш боху. ТӀаккха и бер иза хиллехь, и бер дин паргӀат яллалц иза лелаелаш боху АллахӀ Дала. ТӀаккха иза баркалла алар ду иза. Баркалла алар. Тахана, масалан, хьо нянька а лаьцна уьш, шайн зуда ца хиллехь, нянька а лаьцна лело безар барий хьан уьш? ТӀаккха царна яа а латто дезар дара, мала а латто дезар дара, цӀа а латто дезар дара, цу зудчун зарплата дала дезар дара. Ткъа цундела иштта хӀуманна вовшах кхета а кхеташ, вовшаха кӀеда-мерза а хуьлуш лело деза доьзалш дуй. Тахана я нанас, масалан, хилла йолу зудчо лелош делахь, доккха гӀуллакх ду-кх цо лелош делахь, масалан. 7 шо кхаччалц леладара, 7 шо кхаччалца нана маре яххалц, я 7 шо кхаччалца нанас лелош ду бераш. 7 шо кхаччалц тӀаьхьа оцу берийн шен харжам хуьлуш бу, шена лаьа нана йолчу Ӏа и, шена лаьа да волчу Ӏа иза. Цу беран цхьа ницкъ бац беш. ТӀаккха шена луучу хенахь доьцуш, шена луучу хенахь кхуза хьадохуш, шен паргӀат дита дезаш ду и бер. Динехь иштта ду иза. Динехь иштта ду. Цхьа а принуждение хила езаш яц, я къайладеха дезаш дац, я лечкъо дезаш дац, я ницкъ бан безаш дац беран. Беран ницкъ бан мегаш дац цу хӀуманна тӀехь. Я къахьдан мегаш дац иза. Нана къахьеха мегаш дац, я да къахьо мегаш дац цунна. Вай къоман юкъахь чӀогӀа даьржина лазар а ду иза. Иза даккхийчарах ду Дала Къуръан чохь: «لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина иза. Ма делаш зе, нанна а ма делаш бер дӀалечкъадарца, дена а ма делаш дех бер хьегадарца, аьлла. Цундела Дала Къуръан чохь вайна бина кхайкхам бу иза, ма леладе аьлла. Цундела и бераш Ӏедало латтош делахь, цо Ӏад Ӏийр ву иза, тоьаш дацахь, цунна тӀелур ду цо ахча. ТӀаккха и 5 шо кхаьчча дац хьуна цигахь дерг, 7 шо кхаьчча ду хьуна. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа бер нана дӀадала йиш йолуш ду. 7 шо кхаччалц дӀадала йиш юй цунна? ДӀадала йиш ю хьуна. Цхьа галдаьлла хӀума дац. Царна юкъахь, шайна юкъахь кхеташ хилчхьана хӀума галдаьлла хӀума дац. Ши дӀадала йиш юй аьлла хеттича, дӀадала йиш ю. Валлаху аӀлам. Так, сан хаттар жоп, биа нохчашна ас цхьа жоп далун делира хьуна. Юхадайтан дӀавоьдуш ма ву со кхузахь, массарна жоп луш. Обычно доӀа деш хилча, куьйгаш лацар суннат дуй боху. Куьйгаш лацар суннат муьлххачу хенахь ду-кх, в общем, доӀа дечу хенахь куьйгаш айдан йиш йолуш ду-кх. Дала Къуръан чохь а, Делан Элчан суннатехь а иштта цхьа дийцарш дуьйцучу хенахь деана иза, амма цхьа билггал Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хӀора ламазан тӀехь, масалан, куьйгаш айдеш доӀа дора аьллий, я цхьа массо а доӀа дечу хенахь цо куьйгаш айдар аьллий деана дац. Муьлххачу хенахь куьйгаш хьалаайде доӀа дан йиш ю, доӀа дан йиш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха Делан Элчано: «أقرب ما يكون العبد إلى ربه فهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء», аьлла. Лай шен АллахӀана уггаре герга хуьлуш йолу меттиг сужудехь волчу хенахь ду шуна, сужудехь дуккха доӀа делаш аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха вайн билгал долуш дерг хӀун ду, уггар гӀолехь йолу меттиг сужуд ду, сужудехь куьйгаш айдойла дац. Абу Халид, сужудехь тӀаккха уггар гергахь хилча АллахӀ доӀа деш меттиг, уггар АллахӀ герга вуьйш меттиг ю аьлла хилча Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам. Цигахь, например, цхьа дуьнен тӀехь аьтту бар еза хьуна, хьайн ахча хилийтийла хьуна, хьайн барт йиш еза хьуна, хӀуманаш деха йиш йолуш дуй? Дера ду. ХӀун проблема ю? Дуьне дехаш ю, эхарт дехаш ю, массо а дехаш ма ю, АллахӀ Дала массо а неӀ йиллина ма ю вайн. Сужудехь ца деха, мичахь доьхур ду аса? Аса хӀун бохур ву аьлча, чохь цкъа тохара хьехам бинчунна вопрос дара, делла микрофон ца латийра хаттар. Аллахьана ца деза шегахь цхьа хӀуманаш определять деш, доьхуш аьлла. Аллахьана иштта ма хаьа хьуна, хьо хьашт ду аьлла. Цунах хӀуьнца дара аса. ХӀан-хӀа, дехаш йолуш ду, дехаш йолуш ду, и цхьа ша, и цхьа дукха тӀех сов подробностиш юй, цу хьокъехь цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и нежелательно ду, цхьа дукха тӀех сов подробностиш. Яра иштта, масалан, сийна машен езара суна, хьайна яа динарг ши неӀ йолуш езара суна, хьайна яа динарг езара суна бохуш долу цхьа тӀех сов хӀуманаш дуй, масалан, цхьа тӀех вийлаш. Иза дика дац. Амма Аллахьига массо а хьайна дагахь долуш долу Делан Элчано, сахьабаш боху, оха кога юха мача ма ца оьцура истихарат диний бен аьлла. Кога юха мача ма ца оьцура истихарат диний бен аьлла. Истихарат хӀун ду? ДоӀа дар ду-кх, масалан, я Аллахь, яра суна дикане елахь ло ахь, яцахь гена ваккха ахь со кхунах бохуш дуй. Цундела иза дайша йолуш ду хьуна, валлаху аӀлам. Абу Халид, кхин оцу относительно доӀан хьокъехь ду хьуна хӀара хаттар. Например, цхьана саганна хьуна цхьа зулам диний, билгал дац хьуна, сомнение ю хьан цу сагах. Например, сихьар дина хилла цо, например, цхьа хӀуманна тӀехь шеконехь ву, юха лечение еш ву хьо, тӀаккха оцу сужданехь сов волуш хилча саг, оцу сужданехь оцу сагана иштта доӀа дар муха хир ду: я Аллахь, и суна сихьар дина саг валахь нагахь санна, цунна доьзалшкара ирс а хадийя, хӀаллаквийя бохуш, цунна иштта доӀа дан мегаш дуй? ДоӀа дан мегаш ду зуламхочун, цхьа галдаьлла хӀума дац. Зуламхочун доӀа дан мегаш ду, сужудехь хуьлахь, миччахь хуьлахь а. Иза хьуна цхьа билгал муххале, цхьа билгал вевзаш цхьа зуламхо валахь, масалан, цӀе йоккхуш а дан йиш йолуш ду. Цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Аллах реза, машаллах, хайр, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар сих ца луш, хаттар ду хӀара дан тӀаккха цхьа максимум. ЦӀенчу декъе лууш хоьттуш ду хьуна сиха. ГӀусул де долуш дуьйцуш хилча, ламаз керахь хила билгалдаьккхина кхо масийтта тусхучохь дуьйцуш. Нета дина, бехке меттиг йила а йиларна. ГӀусул тӀедоьжна. Нагахь санна, и ламаз эцар кеп а хӀоттийна, иза ду дуйна хьадисашка дохуш, ламаз кеп хӀоттош хилла, когаш ваьлча буьллуш хилла. ТӀаккха и гӀусал е дохуш шена и ца дича керахь хуьлуш дуй и? Ду, хӀа. И кеп ца йича, ламаз уьш кеп ца йича. Ду. Ният цани ахь хьайн дегӀах хи, мел долу дегӀах хи чекхдеккхичхьана, ламаз керахь хуьлуш ду. Делан Элчано, иза хьалха и гӀусал далай, и ламаз эцар и суннат ду. Ламаз эцар и суннат ду. Цо оьцича дац и ламаз. ХӀинца ахь и ламаз эцар, хьо Ӏад Ӏай, хьан ламаз керахь хуьлуш ма дац, хӀунда аьлча хьуна тӀедоьжна хи ма дуй. Кхетий хьо? Ткъа цундела и ша и суннат ду. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и рогӀлара а еш, иштта кеп йина-кх цо, лийча волавалар ма дуй, иза как бы это начало. Иштта цу тӀера дӀаволалар, кхидӀа луьйчуш хилла-кх иза, сначала бехке меттиг йила а юьллу шен, кхин цул тӀаьхьа оьшур доцучу агӀор. Цул тӀаьхьа шен ламаз эцар кеп хӀоттий, цул тӀаьхьа хи тӀедогӀуьйтуш хилла цо дегӀа тӀе. А иштта гӀусал тӀехь дац, хьан хуьлу-кх керахь, хуьлу иштта кеп йича, ламаз эцар кеп йича хьалхе? Ну, ният цани хуьлу, ният цани цо йича, хӀа, ламаз эцар ният цани цо и кеппехь хуьлу, хӀа. Аллах реза массарна хийла, баракаллаху фик. Так, вай 100 минот дӀаяьлла. Таханлера передача чекхъяьлла. Так, самоделкинти яьлла. ТӀаккха кху тӀехь ас, иншааллах, тоам бийр бу, вай тӀедогӀучу шинара дийнахьа. Вай Ӏадат ма-хиллара, хаттар-жоп дӀахьур ю нохчийн маттахьа. Таханлериг вай, иншааллах, тоам бийр бу. Ах вай еара дийнахьа гӀазкхийн маттахь йо вай иштта буьйсанна хаттар-жоп луш эфир. ТӀаккха кху тӀехь вай тоам бийр бу, иншааллах, дукха дах ца далийта, корта ца дайта, хаттарш хьаоьхучу сирчам дац, сайн дагахь цхьа жима йистехь кхаьчна вара со кхаьрна. Так, шинара ди дара тахана боху. ХӀаъ, шинара ди дара хаьа суна. Шинара ди дара хаьа суна тахана. Йо, шинара ди ца элира ас, хӀун элира ас. ТӀаккха хӀун олура цунах ала. И вай юха. Так. Вай юха кӀирнахь, иншааллах, вай эфир хьайоьллур ю вай. ХӀинца ма-елларе, YouTube чу хьайоьллур ю вай. Telegram чу хьайоьллур ю вай. ЛадугӀарна Аллах реза хуьлийла, Дала шен дуьхьа дойла, тӀаккха шайна шайн хаттара, цхьа муххале, цхьа чӀогӀа догуш хаттар хиллехь, масалан, сан боцчу дайтичхьана, Я вай хаттар-жоп бот ю вай лелош йолу. Цу чу дайтичхьана, иншалла, хаттар-жоп хир ду шуна. ТӀаккха кху тӀе ас дӀадерзадо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.